Whakataile atua lo mātou tamā ia o lea fōi ua a mataria te kalamonia fiafi. E le masani ai ia e te silafia mea uma. Te walaau loa nganga pa ia. E tauturoina se aunanga o le awhai e le nei pō. Mafuta mai loa nganga pa ia whamitala loto ia i mātou uma. E winga o mea o mātou ngā rulue. Ina ia maua sovi inga. Aua lava o mātou tangata. Whaatonu wholau oe lo mātou atua iso se mea mātou te taranoa ia. Whamangalo le tautua mai au nanga whamangalo au le tangata ngasana. Ia i uatu me uma ia te. Ono loa lo whai Yesu ole malau oe. Amen. Ia, e te Taunuu le nganga sa mo le fuua. A matalia se ngā ruenga o le nei a fiafi. Ua mawai atu le malama sa fia ngai ei le nei atu nu o Amerika. Ia e ua umafo i le aso sa. Ia e o lea ua te ali tu la valu i le a fiafi. Ia e fo i le taritonunga. Ia o le a... Maua se awa noa e whatarano i nai tātou porkala me tusa. E o mea o lo o tūla i mai i ro tātou atu nuu. Ia, e leo toe lilo i la lo mea o lo o tūla i o lo whapefo i nei atu nuu. Ma atu nuu te tele o le lalolangi. Ona mata i tuina. Ai o lea. Ia u te teretonu lava ua matango fie le nei aso. Ia i le alu o lana upu. Ma le mana le upo le atua iso se whata whaitaulanga, iso se malu, le ngata i totonu o le nei atu nuu Amerika o ona territory. Ia fia ai ma le whainga malo tutuila ma Manua, ia le taritonunga, ia sa whapena lava o na tūtūrala i le na au whainga ruanga totofi, ia i le tōla lawina o lana wheau, ma lana ngā ruenga, ia whapefo i o na whafonga, ma le tutoa lana whanau, Kerisiano, i so se tafa, e le ngata i tutonu o Amerika Samoa, e Manua, ma Tuilaepa, pena foi i Hawaii, o Guam, ia ma territory uma, e le ngata foi lea o nisi vaenga o le lalolangi, o lea pe e aso sa pa ufatasi, o na e lava manino New Zealand, au se talia ma le atu Samoa, ia pe o nei le latu asongfua. E peila e whaanganga whapena le tautua e le masani ia le tātou, o tanau nau a fia umaia nei mea vevesi le tātou atunu, se i toi fo i le leitio i lona tūlanga masani i le tautua ina i oe Samoa. I tele lava i lona i tū whale nganga. Peitai, ia o ne toi nā malelaina, i oe le ngase o malo menei o wha upwhai, ia o lo o whea ngai ai, peo na ufai atu Samoa, o lea ua mawai atu le malama, te ale ono, te ale fitu, te ale valu. Ia le taratunga, ia ua uma foi, fe au wha le aso sa, wha le aso pa ia o tātua li. Ia se i o matua fe mai, ia e amata i le atua, se i o matātou taranoa. Pe ai se a ua wha umi ai nei whainga a lea lofa, o lo whea ngai maro tātou atunu. Ai o tiri amata tu whape nā Samoa. O loo sila fia e le lalolangi ma o le aso ni whaamanatu e Amerika piso na aso tutu o tasi. Pe se aso fole le whaamanatu ai le tūma oti o le nei atunu e le ngata o ila tūna o mai Peritania. I le silia ma le Fasa e lautau sanga taluai. Ie pe o le aso le nei e whaamatala ai i le lalolangi, le aso whao i ulai. A ua pa utonu ala le aso whao i ulai. I le aso sa, le aso pa ia o le li. Ia pei o le mea le na e aso malolofo i la tai au. I nei Amerika, ma ona territory uma, o atu motu i lalo le vainga le atu nei. Ia pei whapena, ua pa u le aso sa, le aso whao i ulai. Ia o tai au la, ia o le aso malolo. Taritonu fo i lai le a whainai, ia ni tuai o le tautua, i o le nepo, ia o le mesiri o na taua, o le tātou sori muri vai pea, i mea o lo tūla i mai,
ia ma whaafatia mai le ngata. O le alawa e ta alo au whai porkiki. Ioe, ai matua I longa o na lai ai lo tātou atunu o Samoa, e lai lea. E le o la le tino, a o le mafau ma le anganga. Ai sea, se le la vai lo ua tea tātou ma le afo le tausanga. O le alawa e whaapea, ia isi e eila le ngā upo le tātou nu e aunga e tausili. Ai tinga ina ai le tingi. Pei o le popolenga tele le na o lo tule mai I le teminei. E a isi e tau mawhai e tau sili. Ia ai tinga ina ai lo tātou atunuu. Ia ai maise lava le nei vai tau ma le mātau atunuu te tele o le lalolangi. Ia. Ta o toi atu te tele a o atunuu atu motu au tafa lava o Samoa. Ta fiola e po le ari tu inga a musia I tātou. I le teminei. Ia I lava la ina u whapea ua mahe ala so sa I le nei aso. I le nei atunuu. Ai le mawhai a on ave sea le anganga. E wha mamalu pea. Se o ina. Se o matu tu lata I le vaeluanga o le pōnei. Ia o na fto ai longa lea o na matu. E wha alo ngia pea si vai sua lea. O le te le nasa moa. O le mea na o ina I tātou I tonu o tō lau whanua malau ele. E respect le mea lea. Le mea lea. O le aso sa, o le aso pa ia o le li. Ua a vea ma aso e wha alo ai le tangata Samoa. O le aso na toe tū manu malo ai lo tātou matai. E pe o le winga tele le na e tātou te wa ai. Ma o tātou wha alo ngi ai. O le teminei. Ia, iai lava le tau finga Samoa. Pei o nei por karlame whaopopo I a tatou le tio whaasalalau I Amerika nei. Ia o le alava e tau sa ili foforo tatou atunuu. Po o a whea ea o le a umai le nei. O a whea o le a ese atuai nei a venga. Ma ona tangata nuu. A o ro o whea ngai le au whai porkiki. Ia ma finaunga. Si tasi tatu pese. O na fo I mai rola ia lea. Ia o na o amata tu rola ia lea Samoa. Ai taua ina ufa peatu o te whatalo fatu ia te oe. I le suafa manu maloro tātou mataisili. E na te iala le tātou tautua o le nei a fiafi. Ia pe o na o taumwhai atu. Tātou te tala noa I le ngangana tu sao. O upu tu sao. Ina nei I ti ngā se fina ngalo se tasi. Ia o na whailea malape. Ti ngā foini. Ia ina. Whemale upu hoi le masani. Ua te tau le pua ma lafo mai mauna la la. Lafo mai na o le pua. E ula, ia ai tu ina la la. Ni te ua e tau. Ma lafo whaatasi mai mauna la la. Ia e tatuanga. Pi whapena le tatu tautua Samoa. Se I o tatu tala noa. Tātou wā ili le lei upore ngangana. Pauare nā o le mea o le pi e tau whaanono ai, o le lava e tau mwhai, tau whaamanino o le ese o le upu whaavai, o le whaavai o Samoa. Malana taitama. O le are taitama. O le upu nā e wha Samoa I le tātou por kalame. Le upu whaaparangi o ta ua o le Constitution. E le ni nia whaatasi le whaavai malana Constitution. O le au ngani lava le nā le tātou porkalame. E manino lo mena whaingo fie foi. O na tala noina mata upu. E tātou te tala noa. Iai. Mai alpesidea. Ia o na tātou anga ilola ia le. Ele umi foi sa tautua mo ele nei turafiafi.
Ioe, te fifia e a matatura por kalame o le asosa I le peserea. Lenga e o le upulea. Paulea o le tuainga loto e ao na tatou maua. E vave manino e mta upu tatou te tala noa ioe o le loto fou. A maua o e mau le loto fou. Whaingofia fwera na manino mea tatou te tala noa. A maua fo I la tatu au fai por kiki ioe ia le au vaenga o lo whengai ma upu fai o le tatu atunuu le loto fou lea e fai atu il pese. Fai ngofie fo I o na wha matu o le isi vaenga ioe wha mamulu I le tūlanga ia I latou ua tatau ma o no mea lo latou wa aia o upu fai a le tatu malo. Ia whape fo ina tapena I latou ua iele fo numera. E o le mea manino. E tatau o na tapena lo latou loto I fale. Ina o le a tūla I mai o latou o le a tau a vea le malo. Pauala leo pese. Pauala I o upu e manino ai mataua le soifuanga lua o tangata. Ina ua tatou tau fai maua le mea tau o le loto fou. Foa I mai la le loto fou. E mawhai ai o no tātou ngā rue. O te le toe fo ia I le tūlanga iai pe o lea ua atou ntoi titi taunu mai le tātou IT. O na umanatu le toe tu atu ilunga le mālelenga. A le au le malo. O te le toe tara noa fo ile le iai au ili upu o lana mālelenga. A e tau aina o whaapea atu. A whai o ele te muli la upor kalame. Ona e manino e la ia lea. Le ai ma se mea o mea umai ana Fasa atu ai ia si Vale. E le o Taunuu. O le iwa se fulu ma le iwa pasene o mea ia e tala noa tu e tatu por kalame. Le o Taunuu. Ioe. Sa iai le papolenga le tatu por kalame. Aena o muri ta ia lava lo tatu mali lia whaatasi. Tatu te talia ma le ioe whaaloalo. Whai unga le whaamasinonga. A ora vai aso lente nei. Na tala noa tu tatu por kalame I le tau. Mea lea, le pese lea. Au mai le rato fou. Ma le mea tau o le ami o tonu. Lea na ieri tatu por kalame o le aso sana te nei. Ioe, o le loto fou. E whai ai whai unga o mea uma. Ma le ami o tonu. Lea lana ioe pisa tu le vai aso te nei. I le whaai unga le whaamasinonga, na whaia I lungo le whaamalia loto, e le I whaia I se mea tau o se ami o tonu. Lea la o tatu o mai I le asofitu, mena o tau whaatatari la titi ai, I se tau amata tuai o na amata la por kalame. Se o tau taritalia po a nisi whaai unga o le aso le nei e a toa I le asofitu o le whaai unga. Eoe, ale tatu al whaamasinonga. Le ala sau sila fanga sa moa o ele na e muri ta ia la upor kalame mai le tolu vai aso taruai. E le ai ma se mea la mea ia na utara no atua I se. Io e pe no fa tu iva se fulu ma le iva pasene o le Fasa le Vale a Taunuu. Le o Taunuu. Ne o Taunuu. O te mana tuana utara no atu vai aso lea. Na o sa moa lava le atu nuu o le lalangi. There's someone is always above the law. Lea o tau tino. Peo no whai atu sa mo o te le to e alu au ilia le mālelenga. La wanga I mua le mālelenga. Me mua. Na utala noa atu I le ese senga o le me tau o le mālelenga. Ma le me tau o le polo a inga. E fia tatu por kalame I meia. Langa ta tau o na nga iai, e o ilo ia, e ta tau na manino I meia. O le au fai por kiki, o le pale mia, o le kapeneta, o fai por, e tau na manino I mta upu ia, e tala noa tu tatu por kalame. O lo nini whaatasipea le upu o le whaavai, ma le upu constitution. E le whaasamoina tatu por kalame le upu constitution, I le upu whaavai. O inale numi ai le tele, ona le o manino, e peye whapena le wa ai, a tangata, la tu te whaongaina, o te le whai atu ai ua masani ai fofonga o le tatou atunuu, whai mai le whaavai,
fai mai le whaavai, e a le whaavai, o lan mele fai me le whaavai, mea na o le tautu, e latu e tautu o lalo, tātou ia whaasara lau, te tau on a mata, on a tilo to to ai upu, ina ia whaingo fie, au ni nia whaatasi, yo e, ma le mau ai se saolotonga le lei, yo e, tātou te tala noa i mea ia, aisea, leanga o le upu na au mai e o tātou tua a, yo e na a mataia, sa le tāta tau na toe tilo to toa. O le Constitution lava lela o toe a mata tuai, e leo sona whaasamoa, ma tala whea ngai mananga ngana tātou atunu, e leo sona whaasamoa le whaavai. Lea lava o te tūle iatu le mata upu lea, e iai le whasa le vale, e iai le teimi e toe sila to toa ai le pale mene o Samoa, ma o la tau whaamao ni ai loa leo la utamu whai atu. Constitution, o lona Samoa tala whea ngai, o i unga whono ua whaatula whonoina, e ta ua o le taitama. E taitai ai se atunu, so se atunu, e leo se whaavai once again, e leo se whaavai e Samoa i le Constitution Samoa e le atunu ue, wa o toe tu ua lalo atu i le tūlanga lea. O lea lava o te whaalongolongo au whaasana lau, la tu te palua whaatasi mea ia. A o lea lava o te soso atu, malea nganga mau lalo Samoa. O i fo i lea sili o na whaingatai, i la tau ia e fi nau le teminei. Aisea, leanga o lea lava e palu mai le whaavai o le Constitution, e le ai Samoa le atunu pele, whaamole mole tasi le whaavai o Samoa o lana tala le lei, e whaavai ai Samoa. Au le lava e au mai ata te whaongotua, au le whai mai le whaavai, ai whaasino le Constitution. Here I am again, Samoa. E le amendinga se whaavai. Tātou te le suia le whaavai, whai mai le whaavai le tuspa ia le whaavai e tātou o le tala le leia le atua. Le atua le whaavai e tātou. E le eise isi na te tō ese pe whaopopo. Le winga tonu le nā, Samoa e le atunu pele, aua ni nia whaatasi Constitution o le taitama. O upu o agendas, they put together the agendas from the beginning, 1960, 1961, o le whaavai na Taunuu i le 1830. O le se senga nā mea, o le lava o te taumwhai te pese atu, o le lava au mai e tangata e nini whaatasi le Constitution, ma le upu leo te whai atu, e leo se whaavai o le Constitution, e leo se whaasa mo le Constitution, le whaavai. E oe, e le ai Samoa e toi e alu e tiro le lei, ma e mata to toe, o le ala whaingatā le nā o le mta upu le tūla i te minei. Aisea, e alu whai mai, se whai tau wha le lei whaavai, e le o le whaavai le nā tātu te, o le Constitution, o i unga whono ua whaatūla whonoina, taitama, e taitai ai le atunu, mea ia. E le o se whaavai Samoa, e tasi pē le whaavai, o lea, o le tala le leia Jesu Keriso. Uma, mai e se whaingofie. Ailanga le tau te ni nia whaatasi ia la tatua nga i loa lea. Na fasa atu le tatu porkalame i le lua tolu wha lima vai aso taluai, i le mta upu lea o te tala noa tuai, i le Constitution. Toe sila to toa Samoa i le mata upu lea ua au mai nei o le malelenga. A whaina e whaafofonga ma e munmuri, na utala noa le upu malelenga ma le upu polo inga. E le whaia e se ao se malo se upu polo inga. E malu Samoa i le malelenga. O lona winga, e alana whapena upu le atunuu, e malu Samoa i le malelenga, o le upu e au mai ai le alofa. O le upu e au mai e ta oto mai ai to tonu le upu alofa. E oe, e tai ai Samoa. Au le almele tūlai mai, o ana pōla, e leo se malelenga le melena au mai an pō. E oe,
o le tiute lava ia o le ao le malo, e sau ele me ta o le malilenga. O lana malilenga e file mu ai Samoa. O lana malilenga e malu ma mapu iai le atunu o Samoa. Ai anei. Na au mai na pole fa e leo se malilenga. Mea tonu lale na tau ole poloa inga. Ai sea, wa au mai ai na polo ai. Sila foi. A e tango ni fai se upu i se tangata, se uso. Fa mole mole, a e latua me fai atu, e le tu poloa ina lau o fionga. E le tu polo, pe e lu atu. E to e latua ima se fatu e senga. Ai sea, o le te manino le lei. O lo fatonu ina o le si tangata. That's polo inga. Malama tātou Samoa. O le se senga, e manino upo le tunu. E te whaafonga le leia, ai no whonei ma whai, te awe sau poloa i alu ma sesi tangata. O upu ia e te tala noi. E whai lau poloa ina whapea. I oe se whaamaruru atu e le tu poloa ina lau sunga. E le tu poloa, isia. Langa o le te lo le te whaatonua tangata lea. E alatu ma watu le me poloa i atu le si tangata. Upu ia le atu nu Samoa. E ao o na manino le lei ai. O ana pola. Tele mea, e au mai le levo le po, ai au mai wha apoloa inga, iau e le malilenga. Ua le malele mai, le ao le maloe pe, o na masani ai, le atunu malana wha ao i le tangata, o ta ua o le ao le malo, e le sau ai se poloa inga. Aia, e au mai ai, le me tau o le malilenga. Au le almena tūra i mena po. Ua le malilenga, me tonu ala le nsau na po, mea lana ta o le polo inga. Aisea, lea ua wha manino mai e le ao o le malo o ia is above the law. O ia e lunga o le tūlafono. O lea ua wha manino mai e le ao o le malo o ia e lunga o le tūlafono. Head of state is above the law. Na se sera le Fasa le Vale le na Fasa tu le verso nentini. Vai leo sa warta mahaloa tautino e asamo. E se le Fasa le Vale. E a fua i lunga o le ato ato, le manino ma whaongaina o le ngangana. A e o ofo i lo ia. O mea ia tuli lo ia pe a whailat o upu. Io e tuli au pule upu ma lona whaongaina. E ta tauna o oina tātou Samoa. A o oina lea, a lea manino le mea lea o te tala noa tu ai. A ua toi palua whaatasi le whaavae ma le Constitution. O le Constitution lava ia, e whaasino i oe, i agendas ua tuu whaatasia. Ea, e taitama, o le taitama e taitai ai se atunu. Ia. O lefta Taunuu matato e ti e ia unga luenga ia te mana te tu wa e lunga le malelenga lea. Se i o tatu te tilo iai. Tau whaalongo le iai. Le declaration lena au mai e le tamaloa na po declare mai ana ia. E le lalo ia o tu la fono e lunga o tu la fono. O te manatu o umana tala noa ia isi le tio. O te le tu tala noa ia le mena. O te tuli a puina. Io e lenga ngana fia ngai ma upulafo e wha matala ai le mea o le lape ai tātou io e i vaenga ia. Ana ua manino i le mea ia e lua o te whatu le amtanga o le wha vai ma le taitama o whaingo fie foi. Ia lea foi la o tātou o mai i le tūranga lea o te tana noa toi i le teminei e ao o na manino lo tātou atunu. Io e i le wha ama i lea ua wha ngase ngasea ai le tātou atunu. O le polo inga, e ala no whai atu, e esel malelenga, esel polo inga. O le awa i o le malo Samoa, o i nai sa waili me tau o le malelenga. E a laina no nofo Samoa, ma le malilienga. O le malelenga e malu ai Samoa. E malu Samoa i le mea nei o le malelenga. E le malu Samoa i se poloa inga. Le anga o le poloa inga, o le whaatonunga, o le mea e ave whaatonunga lo na whainga. Ia manino, o le malilenga, o le mea momoli mai i le anga le lei ma le alofa.
o le me toa i ai le atu se atunu, o le me malu ai se atunu, wanei, wa le malu ai Samoa, aisa, langa ua le au maia wha maalelenga, a ua au maia wha polo inga. Samoa ese upu, ese maalelenga, ese polo inga, na u wha matala wha fia, o i le polo inga, e sau ai le upu wha Samoa, o le polonga, e fe muwa i ona mtai tusi e maua i nā le upu polonga. A e sa ili la i le whaavae, le tusi o le whaavae Samoa. O upu e le o tātou o ni tangata tausi polo inga. Le mele na a whaamalama i le whenga inga fau, le whenga inga tuai, tūla whono te fulu. E oti tātou i tūla whono te fulu. Aisea, langa o tātou tausi whaapolo inga. Aia, e ao ona o tātou alo lofa i lea tua e ou polo inga. Ewa, no tātou loa lea, fo i lea, le sa tauro lea le mea na whai e lea tua. Ewa, e se le manino, e se le manino sa mo le mea. E le se tanga, e te mawhaina tau sia tūlanga se fulu. I can't, I cannot. E le mwhaina tau sia tūla whonga se fulu. Eisa, o te polonga ai, e whai ai au ma polonga, i tūra whono i se fulu. And I tell you, se iwi mai ngai tau pe mwhaina e tau sia i tūra whono i se fulu, o le tusi whaavaururi le whaavae i Samoa. E mwhaina e tau sia. Le o whai atu, o te le mawhaina o tau sia. A le mafuanga tonu ale nā o le liutino tangata o tātou atua. Eisa, a lofa te le mai i a te oe mao. Alofa tele mai i ati oe mau. La tātou oti e tausi e leo tātou o ni tangata tausi polo inga. A o ai oe mau. O tā ua o tangata e alo lofa i le polo inga. A tātou alo lofa na le polo inga. E malele mai fo i le ua whaima whaahao le atunu. Na te au maia le sua malie o le alofa o le polo inga. E mapu ai le atunu o Samoa. Ua anei, misi atoa. Oso mea le malelenga, fia whai polo inga. O le polo inga, e au mai e le whaamasinonga. Eisa, langa e whaatonu fo lau le whaamasinonga. A le oso, le au le malo, na ave i ai e le atunuu, e o le whaaloalo e whaao le malo, e mapu i ai Samoa, e malu Samoa i le malelenga. Awa, o le whapena. Wa au mai whaapoloa inga. Wa au mai whaapoloa inga. E tamaloa. Le upu lea o te whai atuai. Ia manino. Ese le polo inga. Ese le malelenga. E lua. Aua tatu te palua whatasi upu. Langa i le manino ai. Mea tatu te anga i ai. Poloa inga. E sauai le upu polonga. O e la mau. Tau te fia e ola le polonga. Tātou te toi fia fo'i le polonga na iei Samoa. Lele o tātou tiro iei. Tasi, lua, tolu, whā. To a whā tangata la tau te whaia tonu o Samoa. Ai a fua mai le to a tasi. Pe tau sao ea sa tau... la sau tau whaafonga me Samoa. E a fua na umi na numi mea ia tātou te o le wha manino ina o upu tātou te tau tala iai. Ia le aso fitu lale nei. Le aso fitu nei lela a fia. Le ua te ale vale. O lela tale iwa. O le aso fitu le nei o no winga a tale iwa. No winga po na usavanin tale lima i Samoa. Lima ono fitu valu iwa se fulsu tasu lua le aso fitu a aso valu. Le asitu langa o tula i mai Samoa ma le polo inga e leo se mali le polo inga na au maia e le whaamasinonga. Ma le whaamoe e whaafile muai Samoa. E nofo file muai Samoa. Le atu langa le iai. Le aso vai. Vai na fasa tuasi mele vai aso le ntene. E se sere mea na utala no atu ai. Leo sao le lei. Sao le lei. Mana tua fo ina ufatu le matara noanga muli a mala auli. Na ofesili sao lauli.
Le asa wa ai lau sunga. Ua umai I, e whamela uri o le maia muri ale na tipi Tuilaepa. Aia, e le I po le aso so ai. Ai o so wha lava. Vai, te le sa o le tatou por kalame. E Fasa le Vale, ai Taunuu. E na fasa mai ale o si mea. O mai ale te minei. Iwa se fulu ma le iwa po se lau ma le tasi pasene. Le sa o le talanoa lea o te talanoa tuai ia te oe Samoa. Ai se vaenga whai e atama mai to e tu ese mea I e lua o le whawai ma le constitution. O le ale constitution o le taitama. O I unga fono o whatu la fono ina e whai ma taitama. That's the constitution. Ai le se whawai. E tasi pē lava le whaavai o Samoa. O lea, o le tala le lei I le atua wa leva nei Samoa. Ai e sen maa nei o le mea na Samoa le o te tala noa tua te minei. Fai mai le tala le tuspa ia. Fai mai le tala o le whenga inga fōu. O mai e o. Io e, o le a le wha moe o so o ia na muri ia Yesu tau sanga e tolu. Le toa se fulu ma to lua, lea na muri, lea le wha moe. E a o ina, ia a au ina atu, e a fua ele upu au auna. O ina e sa waile upu au auna Samoa, o le au ina atu. O le wha moe na tangata ia na o ina. Ea, e whai ma au auna. Au lea le mele tūlai mai. O pei o ni tupu. Lea fu la e o mai le pale mene o le tātou atunuu. O la tau au auna o tā vinia le atunuu. Au wanei. Lea o la tau whaata oto a venga ma mafa I tangata na filifilia I la tau. O le me sili na whainga tā Samoa. E leo se wha moe o Samoa, o le tofi o le ao o le malo, e whai matangata I lunga o le tūla fono. E leo se wha moe le nā. Samoa e le atunu pele. E leo se wha moe o Samoa na tofi ai lana ao o le malo, e sau e whai ia matangata I lunga o le tūla fono, o le agenda democracy a tātou Samoa. Everyone's supposed to be where? Under the law. E muli uma tangata le tūla fono isa e wha maonia I nā le mea tau o le ola sa o loto. Tātou te ola sa o loto ina o tātou alo lofa I tūla fono. Tātou te ola sa o loto ina o tātou alo lofa I le polo inga. Tātou te le sa o loto I se tausi o ni polo inga. Aisea, sila I mea o tausi. O tausi nei wala. Lana mele tūlai mai. Ia. Lele ua saule au le malo. Fai mai o I e lunga o tūla fono. E le tō fia. E se whaamasinonga le pale mene o Samoa. Se whautala ia I Samoa. Peo no whai atu o te le to e anga I au ili ina. Tu langa ia e pei o na mai e isi. O te le to e o i mea nā. Ai lea o te tala noe whaamanino. Mea ta itasi o le ngangana. Ina ia mawhai o na e manino Samoa. Aisea, e matua se I sini lona whaawinga ina e pei o na tu ina mai. E leila masao ngai whaawai Samoa, I le tusi whaawau ruri le mwhai mai, e whaawai I le tua Samoa. Ai fia sui mea le whai mai, o tatou o tam whai e amend, ia le whaawai. Le tusi pa ia. Au le ta oto le taitama. O ina ngata ili me tau amendment. E amend ia le constitution. Ai le mawhai o na amend ia le whaavai. Ana ua malama la Tuilaepa malatou. I think they totally understand. But they refuse to understand. Alai malama le leia I le me tau o le whaavai I le atua Samoa. Ma e tasi pē I ina le whaavai o Samoa e le whaalua ina. Au le ae alua lua whi naunga whai mai, le whai mai le whaavai.
lele fai mai, le fa vai le fai mai. Pau le fa vai Samoa. Fai mai fa vai. Au ai tanga oi. E hoi, tu la fono se fulu. Ta tu mai le fengo. Le fa vai a toa la valea. Mai ari kenese, tau le fa linga. Ai fai mai la e le fa vai le na. Ele sa i se tangata ona to ese pe fa popo. E sa. Au le fai ma mea su, le fai ma vai su ar tatu atu nu umal pale mene. Le fai ama oso fe mi fai mai fa vai. Te suia se fa vai Samoa. E sa. O e sui le constitution. Ioe. O e sui le constitution. A sa ni o tatu suia le fa vai. Le anga o le mea pa ia. O le mea e sa. E te le sa na e suia le fa vai. Tuilaepa manino le mea leo a watu le tatu porkalame i le asone nei. Ma tatou umai e whaasala lau. Tatou woe whaonga le mea tonu lea ma le mea tatau lea. Aua le toeni nia whaatasi le whaavai ma le constitution. E leo se whaasa moa le na o le constitution. E oi. O le mea le alena umi le malama lama ma le mao le mawhauwhau tangata i le whaavai. Ona o le nini o mea ia. Whai mai whaavai. E sa ni eto ese. Nobody can take away or add up. E sa ni whaapopo peto ese. As simple as that. O whaavai na o tatu, o whaavai e Samoa. Ioe. O te whai atu, o te musu, o te toi aru so, o i tua le amtanga ni utopia mai pe e sea. Ai tiro le upu lea o vevese i Samoa. I le ao o le malo. Talo whae i tu malo, te musu tala no sao e sea. Se langa e whaaloalongia le atunuu. Maona ma malu. Ioe. Ai whai e tangata e to tasi. E whai. Lea la uanga ngana mai le ao le malo. Ai teiloa. Pe ia o le tangata fu lele ua uru fia e le anganga le anga. E tautala mai o lona leo a o upu o le nganga le anga. Sila la ile nei. A whaina e muli le vai aso atoa le nei, ma le vai aso le na te anei. I le ngangana ile heita pipi ma latu ioe. Tau ma whai wha manino mai lunga o le afoi. I lunga o upenga ta wha ilangi, ma sau noanga le pa le mia wha muri. Io upuia. Le ana sau noa tonu mai ia le ao o le malo. Ioe. I lana polo inga. O te leto e taua lana malelenga lena o po o se malelenga. A o se polo inga na au mai whaavalu a po. Iana sila le i mea ia. O ha mea o wha matala mai ia i tatu. O a ua ia. Male tatu por kalame Samoa. O le upu polo inga e ngata i le wha masinonga ma i la tau e au maia wha polo inga. E le au maia se ao o se malo. But since last night, o ina na umai lo utoi whaalongo i le ao le malo i se upu malilenga. Wale malele mai i le file mu, ma le upu e malu ai Samoa. Au ai au mai a whaapolo inga. O le ale polo inga, au mai whaamalosi. E le whai e se tū la fono. E le wala au wina e se tū la fono. Po le whaamasinonga. O le poutu tasi. O le pale mene o Samoa o lo totoe mai i le pulenga sa ioe male pale mene pulenga fatonu pale mene male famsinonga le ta fatolu le na wanei le o le ai se pale mene le ai se pulenga fatonu toe lava o le famsino ioe ai na totofi umi o fatali o le alme o toe fasang tau ai i le famsinsili Samoa, o le umi o whaanu numi menei, o le ali manino fo ilea, o le vaivainga, o le heita pipi tūlou, ma le taitai, yo e whaamuli o le malo, o le umi o le whaanga ioi whapea, o le ali lea o le matanga, mai o le whasale ale Vale a Taunuu, mana tuana o whai atu, o silia ma le se lau pasene, le sa o mea ia o te tautala tuai ia te oe Samoa, i le tele o le porkalame. Ioe,
Ai ai se e fai me se la utala le fai atu. Ia na fai me le uta se. Au le lua vai aso taluai. Lea lava na tu le iatu. Lea ua sao. Ioe, fasanga ale vale le na vatu. O le mea sili o na matanga. O le tangata na ave i ai le whaao a Samoa o ai. O le ao, o le malo. A le ua sau a mai lana polo inga. O au, e tofia. In other words, e tofia ia le pale mia. E tofi e ia le fofonga o le fono, ma le sui fonga fitalai. Not only that, Samoa. A o lea foi la ua fai mai e Tuilaepa le sau fai nei le tofi pale mia fa muli o le Taunuu. Ngana ai le taitai o le pale mia filfilia. Tamaitai le fionga e afia mea. Le tala o le tupe na o mai nei. O le a le tūlanga. Fai e Tuilaepa, o lona talii, o lona sani loa, ai saingi. Oe. Apa tu i ai le ao malosi o le ao le malo. Whawewhena whai nei whainga. Whawewhena whai nei whainga Samoa. Ala sanga tātou nofo a whawewhena. Saone. Eoi. O lea ua oa ioe. I le CJ, po le tātou whaamasinosili, e tofi e le ao le malo. Le ao le malo na fi nau i ai le pale mene, le pale mia Samoa i nawa i taimi, e ave ese le upu mamalu. E ave ese le upu masiofo. Se i whautala i ai. E fi nau e ave ese mea ia ma le ao le malo, ale an melo whainei. E le aia sesi o tatu atunu o iai e tūla ia e mawala au. Tuilaepa, ala mena e finau e ave ese le mamalu ma lea, a lea ua sili musa ia te o e whai mai, lea fionga i lea o mamalu le malo. A lea mena e finau e ave ese le mamalu, ave ese le masiofo ma lea o le malo. Lea ia sesi o i Samoa e tūla ia ne mawhai ia ese mea lea. E fau nei fo i Samoa, le tau mawhai e whailo, lana whanau, o lana no, o na alo, o loo pu lea le tala o le tupe o Samoa. Tasi, lua, tolu, wha, lima tau sanga talu ai. Tate le i wha alongo lava i sei i leo wha pehae. Wha whewhea na no nofo lau wha nau le tupe a le atunu. Wha whewhea na tupu me ia Samoa. Ioi. A o ai atua ia i nei mea. Lupe, lelei. Ioi, o le mea na Samoa. O le mea le na te tau o na tilo i ai le tātou atunu. Ioi, o ai le vai i le mea. O tangata ia, o isi taimi. E tate whai alofa, ioi. I le o lo tūra i mai i le pāle mia le taimi nei. Aisea, leanga i la tau o lo whautuaina. E le o le lei i la tau e whautuaina. Ana whautua malosi i ai la tau. A tonu e whapea e, se peia e sao so le o tau. E peia e sao o tau. Aioi, ai le e noa lo tātou ma le loto fau e so alau pule i mea ia. Sila i le upu lea pale mene. Sila i taua ina o te tala noa tua i se taimi. Se upu Samoa le upu pale mene. O fea o le ngangana e sawa le upu pale mene. Sila tutoa iai. Tātou tala noa i le i se taimi. Eoi. Leanga ua masani ai fofonga ma o tātou ngutu. Ai le se upu Samoa. E le o se upu Samoa le upu pale mene. Ai teilo, o te tala noa atua i a te oi se taimi. E wani e mauwha i le tāua o le upu o le ngangana Samoa. E sui tūlanga i le upu lea palemene.
Leanga o le upu tau te no mai le upu whaperetania, no mai le peretania I upu le ngana e peru mai le amatanga o le parliament. E no mai tātou le upu. Ai ana ua manino tātou lava Samoa, I sa tātou upu tala fia ngai ma le palemene, o na e wa aile I Samoa, I le sua malie, ma le matangofie, o na wha manino ina, mea tō tino a Samoa, I lana mea lofa au mai I le atua. Ioe. Se taimi se tu aso, na pese atua ele o tātou ngangana, o le tātou porkalame, I le upu e sui tūlanga I le palemene, o le constitution, le ua watu e le tātou porkalame, ioe, from the last 2 weeks, le tāua o le upu e whaasamoa I le upu constitution, e leo le whaavai. We were found in God, foundation. O le foundation le nao tātou Samoa, o whea, o le tala le lei I a Yesu. E le toe whaaluaina le whaavai o e Samoa. Aolo na whale tonu leo palu le teminei. Wa o mai palu I le mele o le constitution. Ma tātou whai mai o le whaavai leo Samoa o le constitution. Ioe. Lea o tātou me whema whaavai lea Samoa, taua ina o whapea atu I le afiafi le nei. Tātou toe o I le mea lofa, le atua na wha mea lofa I nai lo tātou atunuu, o le ale mea lofa, o lana ngangana, eoe, tātou te tala noa I mea ia. Eoe. Toe sila to toa I se upu Samoa e wha amatala I le upu lea pale mene. Se tātou upu, le ai Samoa ai, o lea o tātou wha Samoa ina le upu parliament, no o le upu no. Le au whai upu a Samoa, toe sila to toa, waipo le ase upu tala whia ngai, ioe, se taimi, ioe, timo tuai le tātou porkalame I le upu parliamene, ioe, e whaingo fie ai o na soa lau pule e ta mana tua foi, tau te whioti tae au, ai whananau mai isi. Ia tūla I mai le tūpulanga Samoa moni, e whai mo la tau le maota o Samoa I le lumanai, ua manino I upu ia. Eoe. A e alu sa ili I mahalo te tele, e ese fo I le latou wa ai I le upu constitution. Tasil me launga tasi ai tātou, o mea ia, e lima taita ina ai se atunu. Eoe, e ese mai tuspa ia, o atunu komenisi, e latu te le whaavai se tu ioe, I se atua latu atunu. O Samoa, e whaavai I le atua. Ai ala na uwhai atu te whaavai I le tala le lei. Le anga o tala le lei whato atau nuu I Samoa, I le tasi walu tolu o. A o Samoa le e whaavai ai Samoa. He was there from the day one, or just before ioe, the day one. Na iai I whaia Samoa. Mea na e tau whaatete rau tala noa I le tūlanga e whaavai I le atua Samoa. E le I whaia Samoa, o iei le atua I o I le vai mea, le vai lalolangi le nā. Sao wha I le atua, ai le I pā le volcano lea. Ioi, matau tia. Lewa na iei Samoa. A o lana tala le lei. Le afto atau nuu le tasi valu tolu o fai mailo matoi ina o le atu nuu ia lea la ia fa vai la ia leo tatou fa vai I le atua ai paula le si mena misi na misi le tala lea o le atua leva na sau fa I Samoa na iai le atua ele iai Samoa e sa o au pele ai e sa o tatu por kalame pele ai Mua mamao ale atua I o vai mele, ele iai Samoa. Ai sila la ioe. I le Great Commission. I tātou I e whiwhia tutspa ia. I le Great Commission. Whai mai e a le toru tau sanga lena whioa ia Iesu marto se fururura lea. Ta pena, o le soifua ta pena. 3.5 years. Na ta pena I Iesu le toa se furu ma le lua le. O le alfa moi, e o e whai ma au auna, e whai lea, le mea leo te tala noa tuai, e whai nu uma masoo.
Lea la i tala le leilea. Lea fto o atu ile 1830. Na fato o atu wai le whainga so o lea. Le Great Commission leo te tala no atu wai. Ia. Fto atau nu atu le fau atua a o le atua na sau fai i Samoa a o le i whaia Samoa. O le mea manino le na Samoa. Le ara na o atu role mele i tasi varutolu o whai mai loa mato ina matamā o le atu nu Samoa ro wha avai lea. Wha avaira i o oe Samoa i le mea lea. E le i wha avaina i tātou ini constitution mani i unga whono. Ioi. E le i wha avaina Samoa o atu nu pele. E le i whaavaina tātou, o le mea fau, le mea le nā, ile ina ua maua le upu lea o te whai atu, alua toi sa ili po le ale upu Samoa, e tala whea ngai ma le upu Parlemene. It's a Sanata Samoan word, Parlemene. O le upu no no e tātou. Ioi. Ioi. O le mea sili lea Samoa na tātou tilo iai. O le mea le whaavai ai Samoa. O le tama whaava au ruli lea tau te tara no iai. Ai sea, o le suiva aia le nā o le atua. O ana fionga. E ao o na muli muli umai tangata i le mea lea. E wai. E le muli muli tātou Samoa. I nisi lava whainga ua whaia i e tangata le mea e whaavai ai lo tātou atunu. Amanino, o na whaingo fie lea o no tātou malamalama. Whaingo fie na whaia tātou whaiunga. E o e Samoa e, pei o le nā lea o te whaia tuai. Lea la o sau nei le ao o le malo malana whainga lea. I o e ua i lunga, ua i lalo le tūra whono. Wai lalo le whamasinonga a o ti e lunga i le ao o tātou malo. A o le ao o tātou malo e sa wele upu alofa e malu ai Samoa. A ua te toa tā mai le tātou porkalame. Ioi. A ua te toa tā mai a e ao ina ia e malama Samoa. I le mea. O fesa wele upu ao. O le ale wingo le upu ao o whaalupenga. O le ale wingo le upu ao o le malo. O le ao le whaalupenga, whai marita māloa lea nā ruifo, mau ma malu Samoa le manawa le whai mai. O anela ia. Whai le au whai ngaluenga to tofia le atua, ma ao o autou ma malu. E whaao ave i ao o whaalupenga. Ave i le au whai ngaluenga to tofia le atua, whaalupenga ma malu umo Samoa. Ave e whaao ai i ao i a tai o e kalesia. Ao o whaalupenga. O lo latou whaalangina lea. Ave le ao le maloe, ave ai lau tau whaaloalo i le tangata ave ai le ao lea na usa ilia. Upu lea le mali toa. Le ao lea na usa ilia na au mai e whaatali le langi. Lea o vatua e whaavai ai Samoa. Ama nino mnai mea ia, whaingo fie fu Samoa o no tātou taritonu i le mea. Ki tāsa tātou pese, ia o na fo i mailea, ia whaua watu le tātou porklame. Ia, mira. Tēnā.
Ia. Ua moe kaku IT ai le whaia mai kaku ua. Ia. Ia le vaenga lea o te fia taranua tuai sa moe te mili nei. O te fia ai le vaenga lea o ngangana. Ioe. Lea la ua lengata ina. Au le fai ua sau le taranoanga a le palemia whaamuli o le tatu atunu. Ana nei le aftau whaanongo longo nei i le afiafi. La ngona ia lo ta whaanoa noa. Sa moa o le matua le aftau te li whaanongo longo i le tai au. Na o se vaenga le titi anu whaanongo longo e na nei i le afiafi. Ioe. No ta whaanoa noa ia le tatu por kalame. Peo na whai atu le tatu por kalame sa mo. O le umi o whata vale whapea. O le vave fo i lea o na malama sa moa atoa i le mele tupu le teminei. O le umi fo mena fatua i mau le to vai ioe tatu ono saipea. Ono saipea. O le umi o whata vale whapea mea ia. O le vave fo i lea sa moa. O na manino tangata o tangata na pongisa. O le umi le na whata vale. E vave ai na malama tangata na pongisa. O le vave le na malama ai le tangata e le i fia malama. Ioi. Ma ai le toi whaamatala mai ai le ngangana. E toi whaamatala mai ai upo le ngangana. Ioi i le tūlanga o loo iai. O whela. E se la le mea lea o loo fina wina. Te le corruption. Ioi. Po whainga malo leanga i to tonu o lo tatu atunu. O se. Le whaamatala mai le wha umi le o toso le mea lea. Mena whatua i samo, ua tau te popole le wha umi la. Toso ai pea, o le vave fo i le nā, o na malama Samoa, i le mea tau o le pūlenga leanga. Po o le corruption, o le tūlanga le nā, o le tūla mai nei. So e leo se matau pula e li lifa, i se tangata, e tatau o no tātou malama, maturi toto, maturi tatau, le whaangaso longa, mea, e te vai i whaamatalanga o upu. E whaamatala mai lava e upu, le mea lea o le ao mai. E tau mawhaia e toso, a e to urui fo lava. Uma whaamasinonga o le nei aso, pa ure si sui na manu malo. O mea i e whaali ali mai i le tatu i atamo. O mea i e whaamatala mai i e. Mea na au are tei, au are popole, au are vesi vale. Io e samo ai le atunu pene. Le lava e whai atu le tātou por kalame. O le umina toso mea, o le vave fo i lea o na whaamalama maina Samoa. Tasilea upu o lea e pei o na, le ua manino mai lava i la utau whaalongo tuana nei. Le ala vesila tunu le corrupt o le komisina o leo. Ai vai le toino whaale pale mia matau mai. Le toino whaale ma whaamatala mai o leo e lalo. Ai, mana tuane no tala no atu Samoa le upu pou. O le pou kei piki kilo ai le upu le structure. Whaafewhea po le hierarchy. Upu pi tarawhea ngai e whaamatala i le upu pou pēna whaafewhea na structure po le hierarchy, le mea lea. Ioe, wa leva na pou mai. Wa leva nga structure mai le mea lea. E a fua i tō whinga e le i whaia i se aso e tasi. Le mea lea Samoa. E au o na manino i ai lo tātou atunu. So se tangata e tō tā mai ta mai le tātou por kalame. Le lau tau ati ate o ele te upu vale mai te mini nei. E lata nei mea se teimi e te malama mai. Toi titia e malama. O le wingana e toso wha umere mea lea. Ina ia vave o na e malama Samoa. O le umina toso wha pea le tātou por kalame. O le vave fo i lea o na e malama. Langa pe o na ufai atu. Le auanga i se upu vave o na e whaingofie na ufa malama atu. Ina ia whaingofie o na e malama i le mea leo te tala no atu ai.
lea ua pu'e vai i le sivaenga, le upu na tautala i ai, le taitaifono, io le lauli le malitoa. Tele i ola i le taranoanga, le upu lea na lafo le lauli. Ai lau whangaina le upu lea peiu a mai le whaalongo, ai matautia. O te manatu fo'i eli au maia whapena, ele whamasinonga, e whaingoa whapena le upu lea siu. Lea la tatu taranoa le upu lea. O le upu siu. O longa root, o longa upu, matanga iei, po na upu ngata tonu, o le iu, e sau le upu iu, e tele upu e mawai le upu whaaiu, sau le upu whaaiunga, e sau le upu, o le siu whanua, nei to tonu le upu iu, a sila to ala iei, na whaau ngā loa le tangata sa, mo le upu siu, a vai e le foitua o le upu lea. E iai lona foitua e pei e whatau emu lona whainga. A tilo la i le upu lea whao ngā na mai e le whamasinonga. E le au mai e le whamasinonga whapea a mea e unlawful, void, or unconstitutional, and the tail. Na e whafonga whapea na o mai whapea na le whamasinonga. Ai au mai le upu a tatu Fasa moina se upu le lei alo ia ma tatu whaalolongia i whamasinonga. Wa ese na au mai le upu e unlawful. Ai ai maona iainga e sau le upu ai. Vai ese le manino le upu. A whapea ua le fia le whaiunga le whamasinonga. Ona whapea lea. Ua matua ai longa, ua māneia lava, ai sau mai ainga, wa ai. O upu tala whea ngai nai Fasa moa ai le tali e le whamasinonga. Pea whapea na whapalangi le au mainga o le whamasinonga. A o le tatou whatangofi le tuu iai le upu siu. E wa ai la Samoa. Ana tuli matai e sesi le upu nai whaonga. O whea e sau le siu. E iai sau siu. E iai sau siu. Wala ia. E se la tatou mele tatou tala noai. E se. Sila la siu. E tasi, o lale me tau te avea iai le upu siu. Povi, soro whanua, tai whau, ma le ano, siu o le isumu. Au leo whao ngā i le mea lea. Ai wa aila le meo ti apolo, i le manu le whaatusa i le ti apolo, e iailo na siu. Lua fo i le ngangana Samoa, te vai ua matua i pē ale siu o si mea. Na o upu whai ai whao ngā i ai, siu. E le tatau o na tatou whao ngā ina i tūlanga whapea. Wala. O whēra o tau e tatou whia o whamei a tatou ngangana i tūlanga whana. Se aua. Aua e tatou te whapena leanga Aua tatou te whapena leanga lea lala tatou tala noe le ngangana. E le tatau o na tatou whaongaina, le vaenga lea o le tali le whaamasinonga, whaonga i ai le upu siu. O lea le upu Fasa moa, a iainga, e iainga o le tali le whaamasinonga, ai tilo la le upu le tano to le iainga, e maua i nā e sau le upu ai, o i nā e sau le upu human right, o le ia, e te maua re kenese. Le aiainga, ale tūra whono. Le tatau o na tātou taranoina, whai maile, a leo whai maile, wa mānaia le tali al whamasinonga, a e sau ai malona siu. E matua le tala whea ngai le ngangana le nā. Tātou te whaonga ina ai le tali al whamasinonga. E sa ope se. A sila la le siu le mea lava tau o le siu tulou.
a fai se fe au o le sol fanua po le povi po le tai po le ala po le meola o le mea mua lea ona leanga o le mea mua lava lea ona fa le tonu ioe o lea o le siu siu ai sea langa e tu lata i le ala fe au o le meola ai le fa pele i manino i ai le avanga ia o le ala tonu foi lea e nā laina la tu fa nga ina le upu siu siu ioe mea tonu nana le ni fa nga le upu le siu siu ai sea le anga a fai le fe au o le meola e mo moa sava le mea lea tu lau au ane e le i fa pele i manino i ai le vaenga lea ai le la fia maponga ngana i le vaisua lea le la fia maponga ngana i le vaisua lea va aila fai mai la uli a maua na au maile ave i le malai upu malai ai fai mai vise kota a maua na au maile ave i le potu two different place malai potu a fa matala malai o le mea ta alai lai e le fai aingi private business at tangata au le upu le na au mai e le tina loia o le potu na li liu ma le malai i le potu masani ata tu tamaiti te vai tu ro fai meni u nga lima po ani tamaiti te farongo tua le nanu tamaiti ei go get a room ioe o se potu o le me private o le privacy ioe lua o le ngana na whaonga ina e foi lauri sau le upu malai ki moli o le ale mea au mai ati oe mau o le upu ki moli ta lai ki moli o le ale mea nai au mai na malama e mo o mia le malama e whai mai avi sa kota potu ioe ki moli e te aluro i le potu e rua me iai o le ki o moli ma le tape o moli ioe o le potu ala ia a o le po tele a le se te mia ki e moli tele a ina na te sila fia o te loa tau te malama le alala tatu o ele o se loia ele o toni famasino a le la tatu tana no ngana fai mai vise kota potu fai mai la auri malai ioe fai mai la auri ki moli fai mai ki moli tutu o le ale mele fa matala represent upu ye lua ki moli potu male malai ta alai e mo o mia le malama vai esen manino o ai tai o ainga Samoa tama portina o a ulu o ainga o le tama portina o le ulu ai o le ainga e ave tama ai fe me ala uli e o mai i ai o aina o mai niti na po tama le ai o le au manga ai ave sa o a ilona nu na te le i fatu saina seisi anu ina ne i fai malape o lana tautalanga na te le i fatu saina ioe i sapali la o tuia le matunu na te le fatu saina e sapali o le alpo polenga ina ne i fai tawina ia e sapali ai na fa ngalea me na ta ur tangata e to fa maleuta o le tangata e fai to fa o tangata e fai mafau tātou te leso o na ta ua isi nu e te a mata mai lava i lolo toi fale e te wha matala mai o e malau whanau e le mwhaine e whaatu sā mea i le whanau o leisi tangata isa nanga te ua ita e me le whaatu sā i lau whanau whaatu sā mai i whanau o nei ainga whaonga e le whanau o oe au e whaia vai le i le tau o le melea e na ave lava i au manga o le nuu o la auri o le hale wha moe moe ina ia awane i ti ngā pei taise si aean me ua mai au manga lan me le au mai mani whawhine o ta i o ainga sorry e hale mea le tara no tu tatu por karame so e ave le malai e li ave i sapotu ave le malai o le mea
e le lilo ai se mea i loa matua e tangata, ta lai. Pe ao, pe po, a ave o le ao, mu tintini le la, a ave le po fai mai la auri, ki mori, o le alfa moe, a vera ia i le whamasinonga. Ai pio si vai mea le numi ai se a au manga o le nuu, ai se a au manga o le nuu o la auri, mua, le lau fai atu, o a ufoi, a fai mea, e mua au whamatala tu tonu, ioe, o lou au ainga. Ioe, o te mua au whamatalaina tu tonu, o te le whamatalaina sesi ainga, po te whanau sesi. O te le whamatalaina se nu o se esa, langa pau ala le mea, o le feita o tangata i a taita. E te amata mea lama taita i so taita loto i fale. Ioe, o lea, whaasino sao ae la auli. Ioe, whaasino sao ae la auli i au manga alona nuu. Ala mena le mono mai mase au aluma. Ai au maina o le au manga. Ai sea, so le o tamā o le tamatane o ulu ia o ainga. O la tau e whai. Ioe, le whaatataunga i mea nei o whanau. Pe sasa, pe whatonu. A le o feosofia so le dirty mind. Feosofia ko le conclusion o mea umasole. Ia wa aila ila. Te whautala iai. A whai o whaafonga mai lauri. E tutusa le leilo mawhauwhau, marona mawhauwhaunga. E le i au maia au manga. Ona o se tūlanga pei, e na sa o ale o le mate ngā tupua fo ilele. Whai atu le tupua tamaiti, mate mai le mea la poto, ai furufurua au tafa. Tasi ale mea na filosofi i ele au mate tupua. Wa mi o valea le whai tupua. Eoi. Fai le ua iso, fai mai le tala le au mate. Ia ua mato iso, o le ale tali o lau tupua. Ai ata le whai tupua fai mai. Ia uanti la ia. O le mata. Eoi. O le mata. E na tiro le mata. Ea, e la poto. Si o mia le vaenga le na. Mo le femilo ai o upu matala. Eoi. Ia na toe fai mai lo le ma le fai tupua. Ia na toe ruatu le si tupua. O le ale mea. Sau o le tupua le tasi. Ia na toe fai mai le leila ia le lei. O le ala le tali, o matauiso, o le ale tali, fai mailo ma le tali le fai tupua. Le mea le nā na utou mawhauwhau mua iai. Le a tonu lava. Le ua tupu tonu i le mea tau o le mimilo upu. Mawhauwhau ele lea. Feosofia whauwinga se le mea. A vai lo whauwinga atu le tatu porkalame. Mua ele o se potu na fai mai ai, o le malai. Lua ta lai, ele se mea pu mo mpongisa. A faina pongi sale malai, au mai le request ala auri, kira ia mori, se i o mai iai, ta mao lo matou, in other words, pe a rephrase le upulea. O mai la iai matai o le matou, o latou tiute, o latou o ulu o ainga, faisia o inga o tamai taia. Ia atu e mai foi tina latou ngaduenga lea. O ta male o mai. Eoi, o tamā, o le nuu lea, o mai e whai le ngā luenga i tina ia. Eoi, ai ana o ni li e, a tonu e whape mai, e o mai le awa luma lo matou nuu. Se ia, se i whai le ngā luenga wha tina, i le awari ia. Eoi, tā ua le mea lea Samoa. Awani to tele se le o famtala sa o to tatu por kala me fasa le Vale e Taunuu o le at na o le telo me o te falo no to ai e ngata le ki o mori e pe e o lo i le mai o le manga pe na lua a le o famatala tu sa mo me mua e musul le fionga i le lauli e fa nga si sino fa nga se au manga si sino isa langa e upui ai na ia a ua whaonga lava tangata o lona nuu. Ai au mai tangata o lona nuu. O tai maulu o ainga. O lo lato tiute, o tamai taia. Ana o ni ali fo ia whaian melea.
e manino foi, e whapea mai lauri, e o mai i ai le au aluma alona nu. Aisea, whea ngai ta maiti malitina i le leo whaatina. O teine, e whetaui ma le leo whaatama. E whetaui ma le leo whaaulu ainga. A o le whanau tama, e tala whea ngai ma le leo whaatina. Ea, e se seri i Samoa le tatu purkalame. Le ai Ferila, si o tua fine foi o te le o whai atu ona o te au i ala auri. Ia se lo ia na te talanoa i mea whapea. Ia, o le iunga sa o alea. O te le o mimiloina. O te le o mimiloina se upu o se lauri, ma o te le o whai atu foi ona o te tūra i se lauri. Ia e. Le no o vatua le tala whaatusa. E whai atu le matenga tupua e tau whai langa mai ea. Le anga le whai tupua e ano noa le mawhauwhau. Ai leo le whai tupua e ano noa le mawhauwhau. O i la tau ia e matea le tupua. Mua theosophy le conclusion. Ai le se i mawhauwhau mua. Po whesa wai upuia. The video. Hei Peo le nasa mo le mea lea o lo tau mwhai atu. Sila la siu. Le la tau whai langa e tau mawhai e titina le attention o Samoa. I sia me whatau waa. Ai vai le siu na pepese mai ia ina o uman whamasino. Ai le ma se Samoa po se lo ia e tura ia e whamole. Ave ese le upu siu. E le o tala whea ngai. E le o tala whea ngai ma le whai unga le whamasinonga. E le aise siu o le whamasinonga. O le tangata, e le aise ona siu. Na o le mea ola, e whai lona siu. E le tatau maono mea, na whaamatala ina ai se unga ale whaamasinonga. I le upu lea siu. O le upu tala whenga i e ave iai, o le ai a, o le ai a inga. O le ai a inga le whaamasinonga, le ai ese lona ioi. Ia po le manga A, manga E, ia po le bracket A, B, C. Ai le mawhai na tatu whaongaina whapena. Le mawhai na tatu whaongaina whapena o se siu. Lea u te whai atu Samoa. O le siu o le mea tūla lata i le alafe au tu lou o le mea ola. E le o se tangata. E le aiso siu, le aiso siu. E le mawhai foi lan tatu whaongaina i unga whono o le whamasinonga o le mea mawalunga. E va ai mawalunga i ai le tangata Samoa. E tatu te le whatu saina, lana wha ai unga, i se i tū tino se meola. E mua lava e tū lou. O na whaaleanga ina, pe a whaia le whe ahua le meola. O lea, o le siu. E se i uto, si mai le whaafafonga. Se i uto e sila ma toi whaafafonga, i le male lenga. Na e te tonu ele la utala le whai atu, e lese male lenga a ua polo inga. Au si mera whaafonga. State of Samoa. I, Tuilaepa, Vale II, Head of State of the Independent State of Samoa, pursuant to Article 52 of the Constitution of Samoa, appoint Monday, the 2nd of August 2021 at 9:30 a.m. as the date for the official opening of the 17th Parliament of the Independent State of Samoa at the Mautafono at Molinu. That I make this proclamation for the convening of Parliament at a date I have so appointed to permit the following matters to be resolved and hopefully concluded properly. I make the following observations. 1. Uncertainty as to composition of the Legislative Assembly. That at present there is no certainty as to the correct number and or composition of the members of the Legislative Assembly that should and ought to attend at the convening of the 17th Parliament given
the definition of the Legislative Assembly in Article 111 that requires the Legislative Assembly to be constituted in accordance with Article 44 of the Constitution of Samoa. Of the 51 elected members, 5 are women, which is less than 10% minimum requirement of the Constitution. The constitutionally guaranteed seat of the additional woman member of Parliament in accordance with Article 44, brackets 1a of the Constitution of Samoa has not been activated yet, although the Court of Appeal has confirmed that a 6-woman member of Parliament is mandatory. That means that the number of properly constituted Legislative Assembly at present is 52 and not 51. That the convening of the Legislative Assembly without the 6-woman member breaches the Constitution and the constitutional rights of the additional woman member. The Court of Appeal held, we hold that the determination under Article 44, brackets 1a, must be made on the basis of the general election results as finally determined after the results of any electoral petitions under the Electoral Act 2019 and by-elections pursuant to the terms of that Act. At present, 1 elected woman has resigned her seat and 2 are facing electoral petitions. That means all 3 women could be replaced by women through by-elections, bringing the number of the Legislative Assembly to 52 through the activation of Article 44, brackets 1a. If that is not the case, then there are various possibilities as to the membership of the Legislative Assembly in order to meet the prescribed 10% minimum of women in Parliament. 2, no clear majority of the Parliament. That due to the uncertainty as to when the outcome of the petitions and possible by-elections and consequential proceedings will be concluded, there is presently no clear majority as to the number of seats of Parliament. Therefore, neither of the political parties can claim to have a majority. It follows that the Speaker and the Deputy Speaker cannot be nominated or elected, and there is no one person who commands the confidence of the majority of the House to be appointed as the Prime Minister. There is uncertainty insofar as the number of the Legislative Assembly is concerned. Therefore, Parliament cannot be properly convened at the present time. 3, no Parliament, no Speaker, no vacation, no by-election. As a further consequence of the determination by the Court to activate Article 44, brackets 1a, after all petitions and by-elections, the declaration of the vacation of the seats of members of Parliament who are successfully challenged is frustrated. Such a declaration is a prerequisite to trigger the by-elections process. 4, frustration of the 45 days requirement. The effect of the Court of Appeal's decision is the frustration of Article 52, which requires the Legislative Assembly to meet no later than 45 days after the holding of a general election. Therefore, if the above matters have not been resolved by the appointed date, I will consider other options available to me. I further state that the Supreme Court has no jurisdiction to order the convening of Parliament, as I, the head of state of the independent state of Samoa, have the powers to appoint a time and place for the meeting of the Legislative Assembly. I also add that the Court, through their decision of Monday, 28th of June, 2021, have shown flagrant disregard and disrespect of the powers of the position of the head of state. By ordering that the Parliament be convened within 7 days of its decision, the Court has usurped
the powers of the head of state, as only I have the legal powers and constitutional authority under Article 52 of the Constitution to appoint a time and place for the meeting of the Legislative Assembly. By ordering that failure to comply with its decision will be tantamount to contempt of court, the Parliament and the head of state, I read it as a direct threat to legal authority, powers and integrity of both the office of the head of state and that of the Parliament of the independent state of Samoa. I pray that such usurping of the said powers of the position of the head of state shall not happen again. Finally, through this proclamation, I revoke and replace my proclamation of 20th of May 2021 that called for the meeting of the 17th Parliament for Monday 24th of May 2021. That proclamation has lapsed and is of no effect at all. Given out of my hand at Vailele on this 4th day of July 2021, Tuilaepa Whano Vale II, Head of State. Ia, le nā utu whaafonga mai ai. Ia, o le asau whaafonga. Se malilenga, pese poro inga. Ia, le nā, o le winga leo le tātou porkalame Samoa. E leo se malilenga is no longer a proclamation i le tātou whanongolongo. Le a ua tātou whanongolongo, ua au mai whaapolo inga. Wale au maia o se malilenga e malu iai lo tātou atunu. Wale o toi au maia o se malilenga e toa iai Samoa. A ua au mai e whaatupu vevesi i lo tātou atunu. O le mea monia. Mea tonu ale le na pese atu ai tātou porkalame i le lua vastaru ai. Ua tātou folo ai le mea lea, folo ia ua lava lea. Tātou folo mole ia, le unga ua au mai e le whaamasinonga. Ai sea, oro tātou whaamoemoe, tātou te whaaloalongia le toe to atasi lea o le tā whatolu o lo totoe. Ua le ai se pūrang whaatonu, le ai se pāle mene, ai toe au si vaenga sia. Tātou te whaatua ma whaamoe, o le ala fo ilen tātou talia whaatasi e ui. E ui lava. There's a but. E ui lava i no tātou uloa. E le i whaia i la nāmi o tonu le tali o le whamasinonga. E na whai i le tau whaapāleni ma whaamalia loto. Wala mele na whasa tue ni le tātou porkaran. Tā se whia te minei. Le la tā sutasi. Tā le fitu i Samoa. Fitu walu iwa se fulu sutasi toe 5 i tū la. Uma le aso fitu. Uma aso e fitu. Au i eise si o tatu i ua maua se whai unga ono leo te le liti o te i eise si ua mo se whai linga muli. Po to i eise malilenga, po le hase tūlanga mai e fua i ai leanga o lea o te o toe maua se whai linga. Ale toi lima i tūlai toi uma aso e fitu. Lea na wha lango i ai lo tatu atunuu o Samoa. A whai eri toi maua te si whai unga. Tasi le mena utara noa tuai. I le valid o le saunoanga i le aso lua se fulu. Wai eri se sera utara noa tuai ate oe a Samoa. Lea whato a mention nei lana whai unga i le aso nei. Lea whato a le whaonga ina i lana polo inga lea. Lana male lenga na whai i le aso lua se fulu. Ioi. So Samoa tatu tam whai pe talia le tūlanga lea, ona o le mea ua ave iai e Samoa lana whaaloalonga.
e whaao i ai Samoa. Ai o te tariton foi o le ale po ia whaleolo i se whaafonga anga Samoa. O leana o whea tula tātou talanoia i uputu sao ina ia manino ro tātou atunuu ia maona upu e tai tama, e tai ai lo tātou atunuu. A whai e iai se malo, o le whautuanga le tātou porkalame. Ma ai tino po o hairi tangata le nālu e su e le ao o le malo. Tau lea whaatali i tau sanga e tele, ai au mai le ao. O le tangata ala le nā, o le au le tā uringoa, o te tari tonu le tātou porkalame, o i nā Samoa e. Toi ave iai le mea lea. Toi ave iai le mea lea, o le ane mea lea. Le ao le malo. A ua le toi whaasalafaina, ua le toi whaasafuaina. Langa o lea lala tatu o sa ili Samoa i ana tala mai le amatanga. Eoi. Ina ne ia whaina se fina ngalo, eoi o vaenga uma e tau i vaenga uma ia o tatu ainga Samoa. A lea la tatu o tonua i mea e whaata oto ai le sao Samoa. A matatu nei, se ia pa ia, io e whaavavau lava amene. Ua ta tau o na toi whaatūlanga Samoa i le tūlanga e ta tau ai. Eoi. O lea o te toi avatua le tala le Samoa i ate oi. A e sila totoa i le ulua i ao lo tātou malo. Tele i o mea e te mori mawina i le sao lo tala le whai atu. O le tamalo e te lewa aia le tino atoa i le tausanga atoa i se mea. Eoi. Whatoa e wa aia lava i le malo ma le wha manatuina o lo malo tutu atasi. Pau ana te mite wa aia i le tino o le nei tangata. Ioi. A sa vali fo i e wha no u e o i ta maiti e wha no u e sa vali. E tala noa i tamaiti, e tala noa i so seisi. E se. A o fua na Samoa. O mea na whaavai ai e le atua lo atunu u Samoa. E a fia lai nā le upu whaavai. Eoi. E whaavai o winga nā o tangata e alofa. E tala noa mai e atangia ai le alofa. E savali mai e atangia ai le alofa. Eoi. Ai tofu mata toma whaale tonu. E iei fo i ona ia whaale tonu. Whaare tangata ona personal faults. E pei ona tofu uma a tātou. A o le tangata na filifilia e le atua. Tātou te mata wina i le ngangana. O lea. E tautala e alofa. E savali e alofa. E pupula mai e alofa mea uma. E atangia ai le ala o faa. Ioe. E fa fera na se ser tatu por kalame. A o le paupo wina o le vaenga lea mai le lua se fulu tau sanga taluai. O le paupo wina o le mai le lua se fulu tau sanga lea fuina o whaangaina tu le upu paupo. E leo ni mea na whauwhawina i le 5 tausanga taru ua lewa. Ai le i mate ia whaatasi ro tātou atunu. E le i mate ia whaatasi e Samoa le poupou wina, le upu poupou, io e lea o te tala noa atuai. E le i mate ia e Samoa le taimi na a mata poupou mai ai le vaenga lea. Lea la ua amata o na to ulu pou ia. E fiu e saa i le mea lea. E fiu e to e sa ili se awanoa. E oe. E le o i le atua tui valea. To te wa aia i e whaapupula le lei e le atua. A leo te whai atu. O le umi o whata amilo mea ia.
O le vave fo I lea ona e malamalama Samoa. O le umi o whataamilo e Tuilaepa mai lātou le mea lea. O le vave fo I lea, le ua mata ona e malamalama. Na uwhai atu ese so le malie. Na o only in Samunda e tupu e maua le mea lea, someone is above the law. Le ua nofo ai matau tino mai. Eoi. O ia tō fia, tō finga mawadulunga e le tunu e leo le whamasinonga. E se whautala iai. O rea lawa whai tau tātou Samoa, eoi, o tātou umai lalo le tūra whono, ma o le toifuanga wha, o le agenda na democracy. O le agenda democracy, everyone's below the law. Ma ola sa oloto. O sa oloto ngana, a olona pona Samoa. Tau te whiu e alo whai a tātou tala. Ua alu atu le komenisi, u whaapea le democracy. U whaapea le communism. Le democracy a Samoa. Whawhiwhiana e loes e sa ola tala lea. Lele ua au mai le tala o le tupe whaataitai. Manino le lei lava Tuilaepa. And nobody else. Not te pasia le tala o le tupe. Ana te lo le leia o ai. Without the parliament, e le mawhaina ngā ioi le tala o le tupe. Au e whautala o le mele o iai. Lea ua tala noa le toa tasi, toa lua, toa tolu, toa wha. Ai whaanga ioi mai e lea o le malo lea mono mai I le vai mele. Lea ua la lafi mai tua o le mea o fofongia le I. E whai atu fo I lava I lea o le malo ia. Ai le pole mea ea, o lai lava ua mate ia, ai sanga whatanga whapea ia. O le mai ma le ngase lea Samoa o lo whea ngai mo tātou tangata. Lea na e mena nau e tu atu lunga I te wha manino ana saunuanga, o ana sauai mana observations. Ia se male lea ngase au mai se, lea ai. O leo au mai whaatonunga. Leo au mai whaatonunga. Pe awha pene tue whaafonga. O te reto ta ua se maalilenga. Ia le mele na au mai ana nei. Le na au mai whaabalua po. Te lore te min Taunuu mai ia I mato. O te ia lu te moe. Au whalongo tu pe ia fōu le mele au whalongo. I o talinga. O te moe ai ola lau telefoni. Aisea, le te whai tau aso toe tasi le aso le toi. Au o te ilo whanongo, se peia se mea fo. Au te rutila tu le wati. So le la tare whai le wawe au, I nei Amerika. No tango le whai tau. No winga whai tu rai se no tas furulua Samoa. No tau whai leo te wheso o tai Samoa. Po le mea, po le taimi sa, o le awhai mai Samoa, o le se fulu. Se taimi whapena. Aisea, ua whai pōngi sa ai e tatou amio. Nā me ufai pōngi sā I whapea ia tātou amio. Ai pēia ona ufai atu Samoa. O le umi ia o toso whapea. O le vave foilea. O no tātou malamalama. O le vave foilea. O na whaamatala mai ia I tātou le sao o le mea lea e I tea e Samoa. Manatua. O le oppress, po le oi o tātou tangata. O le apa mai fo I le nā o le atua, mo se la viai o na tangata. Whaftai Anthony, o te le tau fo I se mali toa, o te le tau fo I ai. O fo I le vaenga le whaupufai le fast. Le ai masesi o te tau I ai. Le ai masesi o te tau I ai. Pau le li o si o mātou, tamali o si o mātou, nuu le nā o lo tūla I mai le whaasale le anga numera tolu. Le au tō fia nei I ma fofonga o le fono.
e sunga i le papali ta eu mas pau, lio ta eu mas pau. Pau na tangata. E ona e mate o mai le nuu e tasi. Ai lei masesi o le vang whaupwhailea o te tau i ai tau toto. Ai ai o tangata i to tonu i o le ta pipi, e ai o tino, i ai wō mapaanga i to tonu o le ta pipi. O lo matu ainga fo i tau siblings o au. E madino awhi o whaafonga mai nisi. Ai a oti le ino i a te au. E oi. Ai langa e se le mea e se fo i le vala awina. Ai se a, o te va ai le ata te le, o te le va ai i se tama i ata la ititi. O te va ai le lau te lenga o Samoa ma le atu nuu lau tele. O te le va ai se mea manuia ina o so ainga. Le ala fo i le tu sapo au la unga luenga lea. E oi la pata ia le atu nuu. A sui e se mawhau se tangata e to tasi pe to lua. Ena pe iale o le ngā luenga le whaiwhi au. A li liu ai se tangata. Ioi, mai le leanga i le lelei. Ena whai mai leo tala le au whai ngā luenga. Ioi, mai tu, tala tu ispa ia. Ioi, e pe e sili atu e pe pese a ngelu. I le tangata e tasi. Ioi, whape nā, le ala fo i leo le tu walalo. O te le whewhea ma popole i le whaiti o mai o tangata, ma lafo mai le palau vale mai ta mai. Ia e le se mea la whaatau matatau i le tangata ita. E ala na ita. Ona o lae au le tangata, ai le o mahara malama i le mea e tūna i mai. Pe au o. O te ofo au ia te outou ia langolangoina le heita al pipi. Pe a le eise alofa ia te oi. A le o wha matala mai i mea e tūna i mai. Le alava ua ti ngana vai atu. Le ua lua se furu tasi pe, lua se furu lua wha sao mai au. Io e. O le alava finau. O fe finau iai. A finau atu fo ise ia o le mea manino. O sui uma ma pālota la iti e to toi nei. E malo uma lava le whaatua tua i le atua Samoa. A o le mea le o te iloi i le mea lea le Fasa le Vale a Taunuu. E le o le manu malopo le. O le ua iloa le leia. E au ina manu malo le fast. A o le mea le tuli matai i, o le tupe marona whangaina. Le toso le taimilea. Le ala ua ave le apili. Se o tātou whaatatalia le toi lima i tula, uma le aso e fitu i aso. Pēsa vavali le whaamasinonga i le latou polo inga. Pēsa vavali le whaamasinonga i le latou polo inga. We got 5 more hours. Pea sa ola titilo atu le taimi Amerika, ma le taimi o Samoa, ioe o lo tu mai nei. Ioe tua te wila, ia malo whaftai, ioe alue whaise me tausami ma ona ile manawa, ioe whaisau me tausami ma ona le lei, oe te so ona ioe langai le o te le o mat. Oe la le stangata le malama le nai te le malama mai, ioe. Tātou uma o Samoa, e iai lo tātou wa ia, i lo tātou watunu. E le na oe malhita pipi, e tau te ia uma, tua te uila, ina ia e malamlama. Alu isu e se mea ai e maa o naili manawa, ni o e man whaaloalo. Ia le nā Samoa, a fu vai lo whatu, te lo toita si tangata e oso mai runga i, ia le la whai maisi mamau, ua lua se fulu ono i le fia. Ia o te le o whaamaonia le mea le nā si mamao, ia e luas furuono i le siro, se ia vanga nālawa, e le i uma le aso le nei, a ua au mai ia se whai unga, a le whaamasinonga lea au mai mo i tātou, ina ia manino pea, ia le whaalongolongo, ma le vaai ia le tātou atunu. Ina ne i au whai atu i se tūlanga fu i lea whaamole mole. Ia ai le tarafea ngai malau whaafonga. Se i longa hai umale aso le nei. Ua au mai se mea la whaonga le fu i le tau le mea. Le whaatautonga le na whai ia matoe tala noina le doctrine of necessity. Lea na whai mai a uma aso i fitu e le ia na toe au maila ia whaonga. Lea la toe lima i tūla. Lea toi lima na i tūla ia tau te whaatari ai. Ia, o nao tātou role pe sa o pele ai.
He matatuia o pese atu le vai aso len te nei. Tātou talia whaatasi. Tātou talia whaatasi le meo lea. O no tātou vai alofa le whaamasinonga. No tātou talia ai lana whaiunga. Au le na vatua ma le manga io e vatua mai inga o le tātou porkalame. E le I au maia I lunga o le amio tonu. E le au maia I lunga o le amio tonu le tali le whaamasinonga. Ai na au mai lunga o le tala whaamali e loto. Io e na au mai lunga e tau mawhai e whaapaleni le waai I tu umai lua. Le no whai atu le wa. And what if even today we haven't heard anything. Le lava tatu le I whaalongo pe sao se mea po le tulanga. Le la umatu fo I le aso, o mai tae au. O le ala lau ai Samoa. E se le Fasa le Vale. Na se le Fasa le Vale le vai aso le ntene. Lua se fulu ono, le fai mai le polo inga. Ma lie Samoa. O te le toi whaonga ina atu le upu polo inga I le ao le malo I le taimi nei. Le anga na maua lunga la ua ai o le I sa wai le maali lenga e a fi mai le alofa a wanei. Ua matua le eise alofa o le tueta ua fo ila o se maali lenga a o lana polo inga. O le polo inga ua au mai whaatonunga e whaatonu ai Samoa ma le whaamasinonga. E le whaie se whaamasinonga se tōwhinga. O ni tōwhinga maurulunga o Samoa. Lava au. Na o au e whaia mea na e le whaia o e whaamasinonga. E se. Le te tau whaia rephrase ina ia manino yo e mamatango fie I lau tō whaafonga. Le atunu ue. A whai te itai lau tua lalo. E le leilo nofo. E le leilo nofo le mui foi lalo. Mo I ini o mata. Breathe in. And then think hard. Po o sao le mea le nā e te iai. Na e tango le te whaitau. Le taimi lea. I le fase fulu tau sanga versus 7 months preparation. Prepare I le fitu masina. E tango le whai le ratio. Percentage o le fast food tau sanga male o lona winga e whai tau I tu la I le whai tau masina I le whai tau aso fo I langa tele le fast food pe akango scale down le mea anga I le ratio percentage o le fast food tau sanga ma le fitu masina o konga le maths se I maingana ta pena I le fia pe a ma le fitu aso na ta pena ai mea ia ma le fase fulu tau sanga. O le taimi, o le ale numera na. Numera ale atua. E le aise tanga taola na te tapena ina se mea manu mahalofa apea I le fitu asa o leu te tala noa atu le percentage. O tele o tala noa atu I le fitu masina. Na tilo le iai. O le taimi wha le atua le tapena ai le wha tua e le se taimi ala auli malatou. I le mawhai ala auli na whaia. O tala noa so o tuan, a o whafonga mai foi, o te tari tonu foi. E le ita ila auli, e le ita ifia me la utala noa, le utala noa. Aisea, o le tala sa o lava Samoa, e le I whaia e la tau le tapenanga lea. O aina whaia, tapena e le atua. Aisea, alo whangia e le atua Samoa. Alo whangia e le atua Samoa, vai atu sole la pau le mea. Pau I fea. Pau le tofe Samoa. Le atalele. To afa. Read my lips. Le to afa lea. Lea lau te ua whapea Samoa. Look at my hands. Samoa. 4 people. E lau te ua, when we come to finance, mea tau tupe. To afa lea. Fai ele pale mia famuli, o lona talii, o lona sani loa, wha maunia ele au le malo, to a wha. Asa ili le tangata tau le control. 1. Te wa ai taimi e tala no ai. He always mentioned the name Hitler. O ai e tala no ai. He talked about himself.
Man tu whenua whai atu le upu, e mai leia I tātou I upu o tau fofonga, ma sa umutu tūlau. E mai leia I tātou, e ngalo ia I tātou taranoa I le tausanga tēnei. A te ia uto e oso mai le taimi nei maua ai le pepelo, o tātou. Le atunu ue, aua tātou te pole, whanamno man tu whenua whai atu le upu le o le popole. Na ufai atu fo I tau te tala noa lo le popole o lono winga o le upu whawhia ngai le nao lea. O le opposite word o lea. O le upu whawhia ngai e ona le upu le o te tala noa to le popole. Tau te popole loa. Ua le ai se tatu whatuatua. Ai le mawhailo e tātou na o ono. Pau ale mea whai e tātou o le sai. Ai le mawhai ono tātou fia. Ai whai mai tātou te ono sai. Whato a tātou ono sai ai taimi whapēnei. Sā mo ai le atunu ue. Mau le tō vai ma ono sai. Olo te whai tu tātou taimi ua la a wharsutasi. Ono winga le la tārs furu lua ia I mātou I nei. Ne toi umi fora se taimi o e tu lou le atunu ue. Ta te fia pesepea. Ia e o leu te tiro tu te lua sutasi te aile tu la se fulmatasi. Lono winga ta sururu o ta le nao le fia. Le valu I Samoa. Toi fai tu la uma le aso muli o aso e fitu. Au nei lava ili au mai se tala fa fia loto po se tala fa malia loto. Mō tātou uma ile nei po. O isi, o le mea mani, o isi o tātou, e mo moe whapea, uma I e whaitu la, ele I toi whaia mai sisi mea. O isi, lua, whainu mera lua. O lesi e negative, o lesi e positive. Ta sina whainu mera nu tala noe na puru kalame, ele mwhainta tō ese ai, e vai toso atoa I toso I le asolo na lua o le masina fo. O au kuso. Se almo o toso mamau I whape, se ama isa umate. A whai se ia uma whamasinonga. A lea ua I loa ua pa uma ulalo. E le ai fo I se whaola e toi tūlai mai I le pai election. A tūlai mai nei le mea le tūlai mai nei. E toi tūlai mai le doctrine of necessity. O le ala le unga o le to alua se furu le toe nei. E toe fo I uma la vai fai pa election. Ia se I whautala I. E tau te sila fia e toe manu malo uma mai le lua se furu lua I le pa election. E le ai. E umane le pa election. E lope to lua to tolu o la utala moni le tala lea e whai atu. E fua I le whainu mera wha le atua leo ti tala no atuai. O le uputa pena. Tasi le na uputa ua le soi fua le ola o tangata. A o ta pena. O te lea popole I upu ia e whai meila uli. O te lea ta pena ina se mea whaia ina. O upu ia na o upu whaavalo anga la uli na vaia. Ai o te tilo I le taimi wha le atua. E le mawhai la auli na tapena. Na ne I mita la auli au whafonga mai foi. Whape o ia, ma la tau na tapena ina. Ua whai atu tatu porkarame. No, not at all. E le o la auli, e le o fiame, e le o olo, e le o la tau uma. A oai. O le anganga o le atua. Le mea lena o te loto tele ai o te tala noa I le mea lea. O le mea lena o te tala noa ai o te loto tele ai o te tala noa I le mea lea. Ai sea. Se fa menga la sau tala pe fai pe fa pe sera tala le fai atu atu. I le fa se folu tau sanga male malo si anga o I le he ropipi e te sila fia. E fai lava le fai ngā pālota. E le ai masesi e oa I Tuilaepa wa umana o maila na whainu mera fa se folu male lua I tu malo e lango ina.
Pe a fua I nuu mai tu malo ele I ni sui ele o le vaenga lea. O mafaufaunga, o le strategy nga fai ai mea umanei. E leni mea mai, ioe, e moni o latou, ioe, ai na fai ai le atua through them. Na whaonga ai le atua le vaenga lea. E ui mai ai lona fina ngalo mo Samoa. Ea, e laveai le atunu o Samoa. Awane mita le tatu ainga, le fast. Aua. So ia. A fai o iai se sui se to tasi o iai langona mita. Lea ua fai atu le fasa le vale ai Taunuu. Aua. Leanga ele o tona fai ar me lea. Hei. Aua. Fatuatua ile atua Samoa. Aua atu fa mole. Talia le fautuanga le fasa le vale ai Taunuu. Aua ne mita se tasi vai. Lea ua vevesi Samoa de taiminei. Leo langona se leo le sa fapito. Ma le vaenga lea. Aya. It's time to step back and think. Think and keep on thinking. Towards who? Towards the main man. Oai. O le atua na whaia le mea mo uto. Ioe. Ta oto le temi nei I le tūra fono. Ioe. Mana tua na whai atu tatu por kalame I ati oe Samoa. Ioe. E le I whaia le whai unga, a le whamasinonga, I sana miotonu. Le ai. Aisea. Le la fasili atu tatu por kalame ati oe. E te a miotonu. O te a miotonu. E le a miotonu fo le whamasinonga. Mena na le tatu talia mar fia le tali lea. O le a le tali na au mai. Ia fai se mea e whaafile muai Samoa. Ai fai mai la tatu por kalame le vai aso lea. What if? E le file muai Samoa. O le a se tali e whamasinonga pe a fai e le file muai Samoa le la toi toru fai tu la uma. O ai e pa u I aine mea lea. A o leo fai mai Tuilaepa. I lana de upu leo te tala noa tuai Samoa o le poupou. Nanga to tere tātou I e mafuta mai ele I aila por kalame mua. Na ufa ngai nei le upu P-O-U, pou. A fai tere I fai umu. Ia, e fai ngatafu ina e malama, I tere I fai se umu to ainga. E fai ngatafu ina e malama, le upu lea o fai atu ai. O le upu pou. Ia, o le fau se mea e mau ai, ma le fai ngofie ai, una solo le umu. Fau, io fau se mea, e pou se mea. Fa tu se pou, o le fale, o le fa, mo fau pou e mausali ai. Ele o se mea la na pou, tala tuana nafi, po le masina le ante nei, po le 5 tausanga taluai. Na pou mai le lua se fulu tausanga. Ina ua mai a le first 20 years of the HRPP. Taimina na le lei ai le vaenga wha upwhai. O mai lo le lua se fulu the last 20 years of the 40 years in power. Na te le lo le suinga Samoa I lau sila ma le vaa ai Samoa. O ina na a matai loa ona iai le soifua tau mia I o tātou tangata. Tau mia I lea. Te lewa ai atu tau mia le mafau o tangata. Stress. Wha atu. Le nei o le ao o mai a le isi tausanga. O le ao o mai a le whanau mai o Yesu. O toso pea. Le o ia le aso lua o kuso. Se whauta I Samoa. Ai le o le mo mea na o lo mo mea. Ate lo le me whai e tātou Samoa. We just go with the flow.
let God fight for us. We just go with the flow. I believe o te tonu fo i leo le mea na leo ta fiu tau whaalongolongo po le hase tala le fast te whai mai ele nei taimi. Pe isi se o tonu whaalongo atu i senga ngana mai le fast i le taimi nei, whaamole mole. So far I didn't hear anything. I don't hear anything. Rei tau tolo. O le whai me tau tolo, o le whesili wha mole. Wha mata i le sori wha avai sa moa pe a avea e sa moa se tu lua i tina e whai mata i tai o le atunu. E fia e le li i pe wha noa noa i le mea lea la asui e sa moa e le tusa ma le upu a le atua. Si au mainga le upu le atua na te whai mai lo sila fia rei, au mai ma le context. Le upu na te sila fia. Si tātou tilo ato i ai pesao. Tā ua le au mai ma le context. O le upu na le au mai a... Hioi. Ea. Ia, le whai mai tiro se ni whaalongo i ai. Ia, o lea. Toi fia lai tūra. 11:31, se fulu kasi kōru se fulu, fia. Toi tōru ma le awha. We got 3.5 more hours to go. Ia, e sa fo, ia. No news is a good news. Si le tato wo fa pongi sai pe fa pe. Yo si fa to a emo e se tala tau te oti fa tasi ai. Ya tato wo ia fa pena. Ai mai fo se tala tato te fia. Ya tato fia mai. Ia pe ole na sa moa. Yo o te fa malulu watu ia te oe. Da fai ua le longo malie se tua lalo i lau whaafonga ni maure nei yaso. Tele le tio o le malie ia e yeile le tio o teo soatu e au i le fast. E yeile le tio o teo soatu e au le hitar pipi. Ia e ese mai lai mau live single au taito tasiana tu. E pe e whapena. Ai tu a yelo taninga. E tu ya ese a. Leanga o le whalea onga na moa. Ai oi. O le negativities. Ai oi. E na te turning a u i le positive. Ai oi. O le tahua na. Ai oi. O mai o le negative o tangata. E li liu aita ita. Ai oi. O talanguna, e positive vai i o ta mawhauwhaunga. I o e sa mua le atunu e. Apena, o whanongolongo i le si le tio. Toi titia uma le tu la o ote lau tamale na whaia le mea. Lena, sorry. Kua ika i tangata na comments atu lana porkalami. O le lotu kerusiano. I o le tio, le lotu kerusiano. Leo vi inga e pole maota vi inga, something like that. So titi hai tu la o ote ma leo a e au i le HRPP ma tautua. E matua ita i le fast. O le natura leo soifuanga ma leo la lea. O le mea lana wa o ina mai ai. O le whalea onga moa au. A usaula i la uleitio. I le mātou au aunanga. A warani o whapena. Waila te leo le mea leo ta ur whale aunga. A usaula o te tautua mo e sa mo. Sa Tuilaepa ni e o te ngianga tangata. Eoi. Ai e whafofonga le ote ale tangata lea. Oka e sole. Se i whai tasi, whai lua, whai toru, whai wha ua lava. Ai alu i ale prokalame atua. I o te whaalongolongo, fwoi whapesori. E la umana o ngā tui mele lei, ale la o ngā tui i ma mea valea i mele. Ia, tamo, pule a oe, pe ono whai atu, a ita whatamali. A palau vale whatamali.
te fiu e fa matala le upu le fai atu fa palau vale fa tamali palau vale fu mai tule te urso na palau langa fu mata ye lo te ita inga mala te fana ene faina leanga o le matou le tiute ma faiva fa manino ma fa mala malama ia mala malama tatou Samoa ai toi fa fonga o lote le siu ia leo fai atu tatou por kalame e le o se upu tala fea ngai tatou te ave i whaai unga o le whamasinonga. O e mau, e le aini tā siu. O le upu e ave i le mea ola. A o le mea fo ilasi au mai e tau mai o le talinga po lea o whea le mea tū wai le siu. E tū i le iu. Whai mai upu a Samoa, o le inati o le whai fe au, e le tō ina mai le iu. O lau tau langa e whai i le atua, tātou te le tō ina mai le iu. O le iu e sa wai le upu wi unga, e sa wai le upu whaai u. O le root word of foilina, e whausi ai le upu lea, o le siu, o le siu a moa. E a mea tau e whai ngoa o le siu a moa, o le mea iu iai a moa, o le whaai unga o a moa, o le siu whanua, o lea, o le siu, o le mea iu iai le whanua. Hei tau te tala noa lo le upu siu. Ia le nā. Nā o le mea o la e whai lo na siu. Ai le tū whala le ulu pe tū, le lima pe tū, e tū i au tafa o le ala whi au, tūlau. E mua songi tia le siu pe a whai le whi au o le mea o la. Ia, le ai tai loto, o te leo motinoa le ingoa le tio, whamane whamari atu, e pi whapena, e whoringa whapena le ingoa o le tio. O lu whale a onga lana na maua mai ai. E le se whai a onga leanga, a o le whale a onga le lei. A wane i o waluatu, a wane i o sau i o whapea atua i a te oto. Pau ale mea, tātou whai whaatasi se whale a onga, tātou te a onga whaatasi ai. Mana tua foi, e whai mai ale upo le tātou por kalame. Tātou te wheoti whaama le lalorangi nei, e le i ua tātou waonga. Pē te sau malau PhD, pē te sau malau Master Degree, pē te sau malau le alawa le me te sau maoe. E te sau a e toi a onga li tamai titi, e le i alu se whale a onga. E a o ina tātou le natura o le fuafuanga le atua i aso uma o le soifua ma le ola. E tātou te iua, tātou te wheoti a ma le lalolangi le nei. O tātou wao. E te roe te toi a o mai lava i winga o lau whanau. Lau lava whanau. E te toi a onga mai ai. E te toi a onga mai i le pamu i lungo la waratele. A le te alatu malau degree. Hei tau te o mailo i ma winga whāua lunga. Ai tilo nei le tala noa le io. Ia le tala noa le mai le na mai e nisi fo i ale lo ia te mai tai. No ta fa noa le mi longa upu ia. O te le fa longo ia na ia i fo i. Sorry. Ia la uli. Te no fa no ia la uli fa ngale upu potu. Ai mai le fa nga mai e mai ava le upu potu. Ki mo li o le potu. E le upu na mai la auli. Ki mo li o le malai. Two different words. Potu ma le malai. E foi la utu e whamtalatu le melea. Ia manino me ia malamalama. Ia Samoa. Sole. O leu vatu. Kasa tu pesele stasi. Ia foi mai le wha umatu la wanga munmuri. Ia matatu tau maa vai. Ia usi me le whawha. Hey. Sai te
ai Atoa ma Amerika ina e pule ai O malo o Asia ia whaatasia o mai Ilo malo alofa le malo e o lai Ole malo Atoa ma New Zealani ia au whaatasi mai Ole malo, ole malo Le malo e mamalu, le malo e filemu Ole malo, ole malo Le malo e mamalu, le malo e filemu Pule mamalo ia lato o mai uma e foi a te oe ia lato fai taulanga ma fai au fe au o oile tupu sili le pule favavau ole malo ole malo le malo e mamalu le malo e filemu Ole malo, ole malo Le malo e mamalu, le malo e filemu Ia ea Samoa Pele o le malo e ale na o lea na fai mai o tutua a mani o tatu matua wha vai i ai Samoa na ngai le se malo pe o tatu malo le nei le tau te vevesi ai nei ana porkiki Elo se malo e pe se malo tau su e sona Palestine po sona palemia. Ai o le malo le o levanta o tu spese e karzia e pakasa. E sili atu I malo uma. Ele ai sona structure. Ele ai sona whaavai yo ai tasi lava le mea tuli matai. Na o le wha o la tanga na whaia e lea tua e lewa aia I sangata. Lea la na o atu lo I Samoa, le malo lea. O le tala e winga I le malo lea. Whai mai lo tatu tua ai le I le ioni a onga ni se minga lio po ni whale a onga fuilele. Ua matua hai longa ni atu mani wha ai longa. Ai no no fom whai me wha. La te ia o whaavai fua na maa ai ai le meta. Io e. La no fom whai me whaavai na maa ai se atua.
Na la tu malama le meta ule malo. Na o ini a onga seminari o na whai ai. O le mea la na le te whai atoi Samoa. O le anganga le nā o le atua e na te au maia i a te au o e mau. Le malama anga. E ese ale ngana a le atua. Ese ale ngana le ti apolo. Sila la i le taimile nei. Po ai le te vai ai le ngana wha le atua. A o ai le nā e te vai ai le ngana a le ti volo, a le ti apolo. O te le ta utua se ingoa. A te tango e wha matala i tangata ia o te wha matala. O whea e sau wailinga ngana a le ti apolo. O whea e sau. Mea nau te whai atu Samoa o a o ina le lei tātou e le anganga o le tua. Ona whaingo fia lea ona e manino ma e malamalama. I le mata upu lea o te tala noa tua i a te oe i le awhiawhi le nei. O te le whapea o te lango awhira o whai atu. Le masesia o te ainga iai i le fast. No one at all. Le masesia tangata ia o tau iai tau toto o te ainga iai. Ai paua leo si tangata o si o mātou nuu matinu whatasi. Au le mea la, marora le pesele na umatoi ni. Le wha umatoi ni le tātou por kalame. Toi sila totoa. O le ngangana, o upu, e oe, e wha matala mai e fōlinga, o le wha matala mai e le ngangana, e wha matala mai i upu o leisi tangata e te ngangana mai ai. Le male lenga lea na whai mai nei na pō le levo le awhiawhi ai mātou i Amerika, whai mai le teimi pō o le tau le lua po le whaere wawea. O le ngangana le na u whaalongolongo, whaalua na u whaalongolongo ai. O la u whaalongolongo. That's all Tuilaepa. Ne o tau sa o atu i a le langona o le tātou por kalame. Alu e toi fo i e whaalongolongo, Tuilaepa i le lua vai aso taluai, malona tau mawhai e pui, ma toi ioi. Na e toi whaalongo le i le aore malo. That was all Tuilaepa. E le mawhai tātou e fiu e tau ioi. Ai o ina tonu lava. O mai eile me. O ngangana mai e leisi tangata le ngangana leisi tangata. Ioi. A le tūla i meila le whaamasinonga i le lua toru i tūla i te toi umane. O le ale me whaamatala tu ati o e mau. O ki ai mai. Ioi. Leanga o le tala sa o le tatu por kalame le avatu. Ana tali mai le whaamasinonga. Ia. Na utala noa i lisi ia uo ana leila o le tangata o le mathematics. Le leile maths. Na ufesili sa o ei. Te mainga o le sa o le lau tilo i le. Ai whai mai le tala si a uo sia. Na i te nai Amerika o le atunu o le leile numera tangata. O le hase. Fatuto tele o tangata ni e matua pe e ula pe ata fisili e toi pe o le ono e tutu sa marse furu pasene. Nei famile se ia le na. O le tarisa o ale na fa foi numera male tu la fono fa foi numera e oi. Fa to a mau ala vale ono i lunga i le lima se furu ma le lima. 51.1, 51.2, 51.3, 51.4, 51.5, 0.4. Eoi, o le taria o le lima. Fato a onoa ina ua 51.5. Alen tatu talia marfiafia. Tatu wo ia se whapena. Eoi, tatu talia marfiafia, le tali le whamasino. Ale wo mai whai mai wa. Wala. O tō rora le sa o le mere. Ale tate ata ioe ia sa o ia o tō. Ai mumusu e talia le a ia inga o le whamasinonga. Na o role whai mai o le siusi. Fia whai mai o sa o le latu apili. Ai o ane i le a ia inga o le whamasinonga. E le fia i whai mai loa o le siusi.
tu sa leo te tu la ia tua u te mini o te lo fai atu o te tu le vaenga lea o te tu le vaenga lea a le lala tilo le vaenga i le mea tau o le tali i le amio tonu ma le tali i le whapaleni ia o tali umana vaenga e lua tali le whapaleni e le Italia i se amio tonu lea lala umar fitu aso lea mata i tu Samoa le file mu len fai mai e fato ata to loa tonu ai i le me tau o le fina ngalo le atua ina ua umatai au mai se tali file mu ai Samoa ono tatou loa lo fuila ioe e le isa tia e le vaenga lea le vaenga le whamasinonga ai tolo po lou le whamasinsili lao lena vevesi e fuile atunu ioe ko mumo e fia mele si temi fai mai pe se au vave ese ai male quarantine i le taunua tu Samoa ioe atu lai mai se li ilana iana whamasinonga mamua le ai e whaisa o ana whamasinonga ai le me tau le pressure ioe e tau te tu lei ia tatu le pressure o le almeso so sui le tali ai wangata i tatu por kalami ioe o vai atu la tar surua o te mi o leva na tau mo ta mai tia onga ia ni lava ioe e fai atu le nei ia ai manatu Samoa fa ngata mai i le tatu por kalami fasa le vale Taunuu ia ioe si fasto fasa tu ia ti oi le asolua ioe le asolua le aso atofa ina le na mo le tatu por kalami e fasa le vale Taunuu ai oni ngalo ia ti oi iva se fulu iva pasene o nai fasa fasanga i le lua toru fava yaso taluai lea ua sao umalava nei ma se mea ioe o mea le tasi e sao le upu e fasa le vale ai Taunuu ai ia whamalo pui mai nala sao la whamalo sao tonu ala whamalo o le ngore nal por kalame tole foa le pule o le tio ai ele te le fai atu la ele anga a u fai atu te le la mea nga le fale a onga wa onga mai le tio le na o lo fale a onga a wane i o fata ita ia a wane i o faia to inga fainga na fale a onga te le na mo yo tantun fo ia te o Samoa o te Samoa tu yo ai te fa onga mai ia nai yo motu nga afa ale tatu por kalame tatu wa onga fa tasi la ia le ile o tātou lani tangata whai te tala ma tu e tala. Ioe, o isi mea umana te mau, e maua mai isi le tio, nusi pepa, o lunga le social media, e pi o tātou le tio pi fōlinga whapena, lana, ioe. E iai e tātou news na o mai Samoa. Ia e ona o le pō le asosa, ai lau tau mwhai pēa e sa ili atu. E le lei pēa lau whaafonga i le mātou, sana o mai tonu lava tala mai Samoa i tonu o le fale whaamasino. So tango su e atu po o maua pēa i le teminei. Ona tu atu le whaumatu e tatu por kalame. Ioe, wana au mai sao ai tu tonu, ioe, o ta mai tai i tu tonu o le fale whaamasino. E na te sila fia o le mea moni a mea na. Si o tango su e pēa sao au le o lafo mai. Ia, lea. Fa mai tatu telefon mai sai o no leali umala sa ia e fa umat fa pela por kala me molo tu silafia me lo tu pu Samoa kia er tatu fa mole ia si me lo fa fon the white computer o le usu ai o le palemene le asonga tua a tai au e atua ia i le fitu aso na whaatonu le whaamsinonga e te tau na usu ai le palemene lona sifu fitu a Samoa. Pei tai o le vai aso tolu ai na fola e le sunga Tuilaepa lupe soli aisa i le malia le ngaoi o le taitai o le HRPP i ana porkala meilunga o televise whaalawa i tele lo lātou apilia lea o le whaaiunga al whaamsinonga. O le whaaiunga al whaamsinonga o atangi ai o sena te whaalawela vea pola inga
E ono molia ile le alo ia o le whaamsinonga, le alo ia o le ao le malo, ma le pale mene. Mai to e tanga ia i foi le whaamasinonga, i le afuanga o le whaatautonga na whaia i le whale ia i tia whau, i le asolua sifurwhau me lua whelua tasi. Sau noa la ule mali atua le watea o le taitei fono le vang whaupwhai le Fasa, e whaamalo le ono sa i le Taunuu. O la tau o lo o talia pea, po o le a se wa ainga o le aso, se wa ainga o iaina nei, ma le aso atai au, ai o lo o talo sia le whai o se whiriwhilinga sao, e la na fionga i le au le malo, o Tuilaepa, o le loia sili, ma ofisa o le fono, e ala i le usta i o le polo inga le whaamsinonga. Pe o le a lava le la asanga e o iai, e tali tonu o le whaai unga le nā a le whaamsinonga, ia whaia le mea tonu e pe o na sau noa la auli. Inisio tala ele na New Zealand ma Australia, ua sa ili atu ana tangata whai ngārue ngā leipa i Samoa. Ua whai tau vai aso o sa ili mai foi ni tangata whai ngārue ngā o le whalei ai sa tala i upolu. O ta ua le tamali i o ngafa ma le sa ili ngātua tangata i upolu nei. O awa noa whai ngārue ngā ua iai. Ai o le wha ngāo yoyo pepa, li potia leo leo ma le whale mai i Samoa nei matutuila. O le matawhai oile na ale tangata o lo o fialue ngā lue i tutuila. Whaape nā fōi a inga ino nofo ai e sā ili lava, e le tangata whai ngā lue ngā lo nāpi. Pei tae o atu ngā lunga o iai nei le matai tau si a inga, le sunga whale whata nari o whale lau niu. O le asa ngā lau tupulanga talavou i whafo, ai ta atitia ele o a inga ele ati na eina. Sao no whale whata, o i tonu lava e tatau na whao ngā i aito mai o whanau o Samoa sa lau i whafo i tau sanga e fia ua mawai. Ua to e fo i mai ma poto whaapitoa e atina e ailau whanua o Samoa e pe ona urua i fola o lo o mata i tū i ngā luenga nei whaavai taimi. Ua whailonga fasili ai le taimi nei whai ngā malanga le le fōua Samoa le Samoa Airways ina ua to e tāpuni ai malanga i Australia. Le vale le fōua le Samoa Airways i tāpinanga i le au mainga le vaa fōu le nei i Samoa sa fuafua e malanga sa oane i Australia. Masawai i Samoa utu atuai ona to e alu le i New Zealand e fo i ai pailate palangi ai wha auwa amailo e pailate Samoa mai New Zealand mo faleolo. O li potia ele leitio Polinsia ia pia i silia le se fulu pailate Samoa ua saunia mo le wha amoe le nei o le Samoa ea. E ese mai tangata whai ngā ruenga ua tau mawhai ai nei e toi tā pena. E le oiloa se taimi tonu o le māsina fōu e pale mai ai le vale le fōu le valu se lau fitu tolu fitu a le Samoa Airways. Ua sa vale nei le sfuluono māsina talu o na wha mamalu e Samoa tapu ma sā o puipuinga o tangata mai le wha ma ioti o le COVID-19. Mai o lo wha awau lava le whai o siaki e tangata malanga mai i Samoa i le tolu vai aso a o le io mai i Samoa. O tau fia i le teminei whai ngā malanga wha avao malo, vanga nai ua pāsia, e le kāpeneta i lalo ai i ngā wha apitoa, talu mai lava mati o le tausanga taluai, peitai. O whautua ina tangata malanga e ao lava, o na wha ailoa wha amaumau ngā pāsese i le ngangana Britania i le teminei, i puipui ngol wha amai COVID, e mana o mia, o na whai atu i puipui umo tangata whai ngā ruengam tangata malanga, ai mai se ai o tui ua wha amaonia, e le soifua maloloi no le laulangi bo le WHO, ma se trusi wha amaonia mai le fōma ina whaia le siaki COVID. Ma le talwha ai o tupe maua mai tangato le Taunuu e ta alo i ta alonga le Sports Lotto, le o lo mawhai on toef so soani ai ati na e o ta alonga le Taunuu. Wha pēno fuanga e pei o mapui whangalele. O tolu e nei aso talu na matu e le Samoa Sports Lotto le 5 furua fetala, ele pulengo le Unila Kapia Samoa, le Samoa Rugby Union, a wana pulkalame whaanga solo mati nai. Whaaftai ai fo el mapui whangalele me alo wha whaalitau sanga wha awa o le Sports Lotto, le 5 feta la na fetaui, ma le atoanga o lona 5 se fulu tau sanga talu o na wha mai le mapui whangalele le vai aso watua nai. O awa tamua na mai Samoa Manuia tuenga o le nei fo iaso. Ia, nena Samoa tatu telefona mo rau whafonga pe e whamai atu iai tatu pokalame. Ia, na tapena ina saunia, ia tu whaatatia mauna mai. Ia, e lau tu o ona le tamaitai le lua ame sene Danielu.
Piono tō whawhonga mai, ia, o tātou o tamaitai o tū sitala, ia, tasilea tū sitala sinia, aro tātou atunuu, o loo iai i le taiminei loa o na tautua, le tono TV, ia, ma le tio i tutonu o le tātou atunuu, ia le fōi ua whaalau tele mai Amerikanei na tautua, ia, ala le tautua i na o le si ufonga o le tai au fōu, ai ale longo pui i ia o tātou atunuu, so se tafa, ore nei ke lope manatu sa moa wa fa maliina le finangalo a wa to ta mai fo i sila fonga ia ta wa ino tatu tu mata ngau ia le ufia sina ia po fea o le a tuta ia le sa o lo tatu watunu o lo tau sa ili ia se vai fangaloa e to ia ma mawai se ma pusanga mo e ui ona o lea o lo tātou whaimalanga whatasi mo lo tātou ori. Ilei ma se meo mea nei o lilo i lo tātou mataisili. E iai le taimi o lo tātou atua e whaamanino ma whaamalamalama mai mea o lo whaanenefu ai tātou. A oe lawa ia mau tātou o ono. E oe, ua tātou te vāwesai ia si i maua le mea le lei ina ua tātou lava lo tātou ono sai. Ia, o na manatu le Samoa o le a o ua oe i le nei afiafi ina o watu tatu taimi tasi le minute e te ai le se furu ma le lua ia o le ala ua o nei Amerika i le aso ngafua o le aso fou masalo pe toe fia toe whani nei tūla uma ia tarsia ia e le umane ia le taimi a Samoa umai le fitu o aso a ua tūla i mai ia se tari le lei mo tatu taro sia ia tai au ai mo terminei Samoa ia o te whaamalulu atu swatu vai malu puenga ia pe a fai foi wa fai se tala ia wa le tala whengai wa le tau tamari i lau whaafonga i la tau foi na la fo mai la fonga le Manuia ia i whaamangalo atu e moni fo ia au ia au tau ia ona e se fo i le malai o lo utu ngai mai ai ana utuanga i se malai lango ina me familia nai oe ia tun e familia nai oe ai pe wa sasi lo mai nei ia masui ai lo fa longo ia fa malu wa toi de tatu por kalame ia te oe le na ia anga le leile tu lo soi fu ma lo wola ia fa mangalo le tu ia te oe le anga au le fa mangalo ia ele ma fai fu fa mangalo ina u lo tatu matai e mo ni yaso talo si sa mo mo se vai aso le lei ia se vai aso Manuia te ngai fe au manga luenga ia o le na o le au tu le aso lua to aso fua i mato mo le terminei ia soi fua ma ia Manuia o e Samoa soi fua le atuai ia e whaafonga mai lo te talo aua foi te liu ese lo ai o yatu ia e whaafonga mai atea matali mai atea le lingi mai lo anganga le atua se watu no pele o Samoa lo tanu na o whanau Fasa ua e maua mai lunga o le tofi aonga
Sa ole man lau niun sai lua. Pulem tu